Qala ta'ala, "Wa man yabtaghi ghairal Islami dinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bada'al Islamu ghariban wa saya'udu ghariban, fatuba lil ghuraba." Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Paganay ron, manga loks ami, manga babay ami. Giyangkaya kapkhatimotimo tano sii, di tano di kaplimolimod. Na aya paganpaganay na kinanglan ko manosiya a giyangkoto a kapamagitong. So Umar radiyallahu ta'ala anhu na aya miyaaloy niyan, "Hasibu qabla an tuhasabu." Pamagitonga niyo a ginawa niyo, i tig o Umar, ko onaan pn o da rkano kapamagitonga. Wazinu qabla an tuzanu. Timbangan iyo dn a ginawa niyo. Aya maana niyan na so psagad rkano sii ko kadadawndaw ago sii ko kagagawii, na kinanglan na matao dn pkhatimbang dn o manosiya sii ko onaan pn o da rkano katimbanga, i tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu. So aya maana niyan na giyangkaya katatago tano sii, matitimotimo tano, na antonaa i antap tano? Ino tano sii psong? Ino tano sii psong? Na manga loks ami nago manga babay ami, ino tano sii psong? Kapaganpaganay na oman i isa tano na aya niyat iyan na andamanaya i masowat iyan so Allahu Ta'ala. Katawan o oman i pizakatawan sii rktano a adn a antap ko kaoyagoyag iyan a kapmbalingan iyan sii sa alongan a maori. So aya maana niyan na adn a ikadowa a pphagintawan o manosiya na giyoto i di niyan di preparadowan. Ka so Allah na aya tapaos iyan ko oman i pizakatawan sii rktano. Wala takunu kalladhina nasullah. Oba kano mabaloy, i tig o Allahu Ta'ala, a lagid o siran oto, nasullah. Piyakalipatan iran so Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na so maksod o kaoyagoyag iran na kiyalipatan iran. Sa sii miyabiring so kaoyagoyag iran sii ko salakaw a antap, odi na aya kiyakodaan iyan na so baya a ginawa niyan, odi na miyaakal skaniyan a giyangkaya doniya ka piyakatanaw o Allahu Ta'ala a giyangkaya pman a doniya. Ino sii ko pman a kiyapakatanaw o Allahu Ta'ala ko oman i pizakatawan sii rktano. Malagid sii ko mama, antaa ka babay, dato di dato, adn a tamok iyan sa da a ba niyan tamok, adn a grado niyan sa da a ba niyan grado. Na palaya dn a inaloy piyakitokawan o Allahu Ta'ala ko oman i pizakatawan sii rktano. I'lamu annamal hayatud dunya la'ib wa lahw wa zinat wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad. Tanodi niyo, i tig o Allahu Ta'ala. Giyangkaya kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya, la'ib, matag, i tig o Allahu Ta'ala, karimbaran. Katimbangan. So aya maana niyan na giyangkaya katatago tano sii sa giyangkaya doniya, na katimbangan ai a giyangkaya pman a kapagintaw sa giyangkaya doniya. Wala, nago karimbaran, i tig o Allahu Ta'ala. Wa tafakhurun bainakum, nago kasasakoya sii ko manga lklk iyo. Aya maana niyan na kaplalawanan. Anda dn i kabiring o antap o manosiya sii sa giyangkaya doniya ka kalipatan iyan so maksod a kiyaadna on o Allahu Ta'ala sii sa giyangkaya doniya, na sigurado a sii katago sii sa giyangkaya lalan a inaloy o Allahu Ta'ala. Kabaloy so kaoyagoyag iyan a katimbangan. Sa aya dn a pman a kapagintaw niyan a kapag-live. Langowan a pman na pkhapiyaw na ginawa niyan na giyoto i di niyan di nggolawlaan. Kagiya miyada a giyangkoto a kiyalipatan iyan so maksod o kaoyagoyag iyan. Ino piyakatanaw o Allahu Ta'ala, "Wala takunu kalladhina nasullah." Oba kano mabaloy a lagid o siran oto a manga taw. Nasullah, kiyalipatan iran so Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na kiyalipatan o kaoyagoyag iran, kiyalipatan iran a giyangkoto a pman a antap a kiyaadna kiran o Allahu Ta'ala. Na aya miyasowa iyan na sii siran miyakasold, sii miyakasold so kaoyagoyag iran sii sa giyangkai a inaloy o Allahu Ta'ala a kaoyagoyag. Kadowa niyan kaoyagoyag o manosiya sii sa giyangkaya doniya. Dowa. Sii matatago so manosiya sii sa giyangkoto a, sii miyatago so manosiya sii sa giyangkoto a maksod ko kaoyagoyag iyan. Aya inaloy o Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da a kiyaadn ami sii ko manga jinn ago so manga manosiya, inonta i tig o Allahu Ta'ala na an ako iran masimba. Giya i maksod o kaoyagoyag. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." So Allahu Ta'ala na piyakaliyo kano niyan poon ko tiyan o manga ina iyo. Aya maana niyan na skano a manga bai. Na roo na miyakapoon a biyaloy o Allahu Ta'ala a sabap a kapkhaadn o manosiya. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a." Da dn a ba niyo mlng i tig o Allahu Ta'ala a maito. Da dn a ba niyo mlng a maito. Na ino oto, inimbawata so manosiya na da dn a ba niyan mlng. Apiya so kasapng iyan sii ko kaya niyan na di niyan katawan. Ba di niyan pakanditara o manga loks iyan. Sabap sa giyangkoto a pman a bnar so katharo o Allahu Ta'ala da a ba iran katawan. Na ino oto, na sabap sa pakipnggiloba rka o Allahu Ta'ala so maksod o kaoyagoyag ka. Pakipmbabanog iyan sii rka. Apiya so manga nabi, na man so Ibrahim alayhis salam. So Ibrahim alayhis salam, na sii dn sii sa giyangkoto a pman a kapphakala iyan. Na di niyan imbanog so towa, Kadnan iyan. Na so ama iyan sii sa giyangkoto a masa na padagang. Na aya dagangan iyan na manga barahala. Na igira kowan na psogoon iyan a giyangkoto a psogoon iyan so Ibrahim alayhis salam. Na sii sa giyangkoto a kapsogoon iyan na di niyan di pakandagangan sa barahala. Na sii sa giyangkoto a di niyan di kandagang sa barahala na makaoma sii sa padiyan a totombaan iyan a giyangkoto a pman a manga barahala a di niyan di indagang, na di niyan di toroon, na pamasa kano sii sa giyangkoto a towa a da a ba niyan kinggiyagona. Towa na aya tig iyan a kayo. Da a ba niyan kibgay a kamapiyaan sii rkano. Go da a ba niyan rkano pman a di niyan tarimaan so manga pangni niyo. Sa taman sa di mbongotan o ama iyan. Tig iyan antonaa i kapakaposan ka a aya nga da kiran di toroon a giyangkoto a pman na da a ba niyan kiran kinggiyagona. Na tig iyan a piyor a da a ba niyan kiran kinggiyagona. Ino niyan pzimba giyangkaya kayo a skano i mimbaloy. Sii pamasaan iyo a tig iyan a giyangkaya pman na barahala a towa a pimbalan iyan a. Da mambo a pmasa on. Na kagiya sabap sa giyangkoto a inosar iyan a giyangkoto a akal iyan. Opama na tig iyan a giya imbaloy na kna towa na kna aya mimbaloy na si ama. Na antonaa tig iyan i mimbaloy kiyan. Na sii dn sii sa giyangkoto a kapagotang o pamikiran iyan. Kapagotang o pamikiran iyan, na giyoto i pagampaganay, na aya piyakiknal on o Allahu Ta'ala na so manga bitoon. Sii ko kiyailay niyan sa giyangkoto a kiyasbang a giyangkoto a bitoon a masindaw, miyailay niyan sii sa langit a giyangkoto a masindaw a bitoon na tig iyan a giya i towa. Na sii sa giyangkoto a pman a kiyailay niyan on a kiyasbang iyan na tig iyan a kna o ba giya i towa na ka miyada. Aya tig iyan a di akn kabaya akn a towa na giyangkoto a da a ba niyan kakada, dayon sa dayon a tig iyan. Hayyul Qayyum. Da a ba niyan kapatay, go da a ba niyan pman na kakepos. Tatap skaniyan. Na sii pman ko kiyasbang o alongan, kiyasbang o olan na miyailay niyan na tig iyan a, giya tig iyan i towa na ka mas masindaw a di giyangkoto a miyaipos. Na sii pman ko kiyasbang o olan na tig iyan a kna o ba giya i towa. Na miyailay niyan man a giyangkoto a alongan, na tig iyan a mas masindaw a lagid man i towa. Na manoto giyangkoto a akal iyan, pamikiran iyan na inosar iyan sa andamanaya i kaknalan iyan ko Kadnan iyan, katokawi niyan sii ko Kadnan iyan, di niyan di mbabanogn a giyangkoto a antap a kiyaadna on o Allahu Ta'ala. Ino skaniyan na kaadn. Antonaa i towa niyan ama iyan, nago antonaa i towa niyan. Na sii ko kiyasbang a giyangkoto a alongan na tig iyan a kna o ba giya i towa. Giyoto i miyatharo iyan ini, wajjahtu wajhiya lilladhi fataras samawati wal ardi hanifa. Wa ma ana minal mushrikin. Na sii sa giyangkoto a pama na di kapangnal o Ibrahim alayhis salam i andamanaya i maknal iyan so Allahu Ta'ala. Na giyoto i sabap manga loks ami nago manga babay ami, piyakitokawan mambo o Allahu Ta'ala, wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas sama. Piyakiilay ami, tig o Allahu Ta'ala, sii ko Ibrahim alayhis salam so manga malaikat sii ko langit. Giyoto i sii ko kiyailay niyan sii ko manga malaikat sii ko langit. Maana niyan na si Jibril alayhis salam na miyakatoron sii ko Ibrahim alayhis salatu wassalam, na giyoto i kiyaknalan iyan sii ko Kadnan iyan. Aya maana niyan na giyoto so Allahu Ta'ala, na giyoto i kiyapakaantap o maksod o kaoyagoyag iyan a miyakasold so kaoyagoyag iyan sii sa giyangkoto a inaloy o Allahu Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Da a kiyaadn ami sii ko manga jinn ago so manga manosiya inonta i, tig o Allahu Ta'ala, na an ako iran masimba. Na kiyasabotan iyan, miyaknal iyan a aya tohan iyan na so Allah, na aya maksod o kaoyagoyag iyan sii sa giyangkaya doniya na so kasowatan iyan sii ko Allahu Ta'ala, na giyoto i kiyapoon iyan a giyangkoto a kasimbaan iyan sii ko Allahu Ta'ala. So aya maana niyan na miyaosar so akal iyan, so poso iyan na miyaosar iyan ko di niyan di kanggodagodaa sii ko Allahu Ta'ala. Ino manga loks ami nago manga babay ami, ino giyangkaya inibgay rktano o Allahu Ta'ala a ni'mat, anggota sii sa giyangkaya pama na giyangkaya manga anggota tano. Tiyagoan tano o Allahu Ta'ala sa pangilaylayan, pamamakin'gan, poso a ipnggodagoda o manosiya sii ko kiyabaloy niyan a manosiya ka amay ka di niyan iosar. Amay ka di aya osarn o manosiya, manga loks ami nago manga pagari ami, na tomo pn so binatang. Tomo pn so binatang. Ino aya kiyaaloy on o Allahu Ta'ala, amay ka di maosar o manosiya. Ino miyakaliyo tano poon ko tiyan o manga ina tano, sa da ba tano mlng kagiya tiyagoan tano mambo o Allahu Ta'ala sa pangilaylayan, pamamakin'gan, poso a ipnggodagoda tano, ipnggodagoda tano ko okit, maksod o kaoyagoyag tano. Na amay ka di maosar, na piyakatana mambo o Allahu Ta'ala, "Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la, wa lahum a'yunun, wa lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha." Ipnsbns kami, tig o Allahu Ta'ala, ko naraka Jahannam so kadaklan sii ko manga jinn nago so manga manosiya. Sabap, tig o Allahu Ta'ala, sa adn a manga poso iran na da iran ipamamikiran i, da iran gdagdaan i, tig o Allahu Ta'ala. Ino ako ikaadn? Ino kami pmatay? Ino pkhapos so kaoyagoyag ami? Wa lahum adhanun la yasma'una biha. Adn a manga tangila iran na da iran pamamakin'gn. So di kapagosaya sii ko bandingan sii ko Islam, da iran maosar. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Adn, tig o Allahu Ta'ala, a manga mata iran na da iran pangilaylayin. Ino kaadn so pito lapis a langit, antonaa i miyadn on? So aya maana niyan na da maosar a giyangkoto a ni'mat, kagiya na miyakalalayon i a limo o Allahu Ta'ala sii ko manosiya. Ulaika kal an'am, na lagid siran, tig o Allahu Ta'ala, o manga binatang. Kagiya anda i kabirin o kaoyagoyag o manosiya sii sa giyangkaya doniya, sii matago sii sa giyangkoto a antap. Aya maana niyan na mada skaniyan ko maksod o kababaloy niyan a manosiya, antap a kiyaadna on o Allahu Ta'ala, na sigurado a sii dn khatago sii sa giyangkaya a inaloy o Allahu Ta'ala a giyangkaya doniya na matag i katambangan, karimbaran, kasasakoya sii ko pamana kaplalawana. Wa takathurun fil amwali wal awlad, nago kasasakoya sa kadakl i tamok, nago kasasakoya sa kadakl i pama na bangsa. Kala i tamok, kadakl i wata, moriyataw na pd san so bangsa. Na giya san pkhagoling-goling so kaoyagoyag o manosiya. Amay ko maada skaniyan ko maksod o kaoyagoyag iyan. Na lagid siran i tig o Allahu Ta'ala o manga binatang. Na anda dn i giyoto i matagoro so kaoyagoyag o manosiya, na giyoto, kasowa o poso iyan, na lagid o poso a binatang. Lagid o poso a binatang. Paganay ron, lagid o tapang na manga binatang, anan a patiya iyan. Lagid o manga karabaw, sapi, kambing. Na lagid anan a kasowa, nganan a poso iran, na giyoto i roo, giyoto i kasowa o poso o manosiya anda dn i kada iyan sii ko maksod o kaoyagoyag iyan. Na malangan a karabaw, da dn a ba niyan awid akal. Sii ko pamana pakatalingoma, pakatmbog a kaoyagoyag iyan. Kowa nga angkoto so karabaw na sombalian ka. Na pgilayn ka sa giyangkoto a pd iyan. Na di ngka dn itoro a mapasad ami i karni, na ska pman i karni ami. Ska pman i karni ami. Na mailay nga angkoto a karabaw na ba dn di panpaspa. Di niyan dn kipkhailay niyan a giyangkoto a di kakarni sa giyangkoto a pd iyan. Na lagid anan a kasowa o poso o manosiya a pphatay so siringan iyan, pphatay so pamana manga pkhailay niyan a giyangkoto a kapmatay o manga taw. Na aya dn a masosowa iyan na kapaglaib sii sa giyangkaya doniya. Aya dn a masosowa iyan na di dn di maglaib sii sa giyangkaya doniya. A kiyadadn sii sa giyangkoto a antap o kaoyagoyag iyan. Ikadowa, na poso a papanok. Nganan a di mbalayo-layo sii sa pamana nganan a manga kayo. Na nganan a poso a papanok na aya pamana aya sipat iyan. Na sii ko pamana kagagawii na somolk sii sa giyangkoto a pama, na somolk sii sa giyangkoto a salag iyan. Na o adn a litosan on a oran, na tig iyan a mapita. Na mloba ako sa rarag a iyolin akn sii sa giyangkaya pamana plitosan. Na giyoto i maolaola, olanan iyan. Na mlayo-layo sa langowan a maporo a kayo, manga pipiya i onga a pamana kayo, na somongon na koman. Na sii sa giyangkoto a kabondr-bondr iron na magabi na somolk man sii sa giyangkoto a pamana salag iyan. Na giyoto dn i kaoyagoyag iyan. Andamanaya i kapakapiya a giyangkoto a salag iyan, andamanaya i kapno a giyangkoto a pamana tinokolaan iyan. Na ba on a awid akal sii ko pphakatondog a pamana gawii. Na lagid anan so manosiya a anda dn i kada mada skaniyan sii sa giyangkoto a maksod o kaoyagoyag iyan, na pposo skaniyan sa poso a papanok. Makaoma sii sa walay na iyawid iyan a akal i andamanaya i kapakasmpati sa giyangkoto a walay niyan. Madowa ka andana. Giyangkoto a mlilibtaw na imanto pn a pamana apiya anda ka dn song sii sa giyangkaya mlilibta. Na aya awid a akal iyan na flower. Taman sa imanto na di dn di tgawa sa manga flower. Oway. Aya maana niyan na aya di ran di pwasa na andamanaya i kapakapiya a giyangkoto a mlilibta kiran. Na imanto na giyanan i miyabaloy a maksod o kaoyagoyag o oman i pzakatawan. Opama ka giyangkoto a di nga di pama, na ipangnk sii sa giyangkoto a flower ka, maito mala a paso, na aya nga di pangowaan. Na opama ka giyangkoto a di nga di pangnk, na subhanallah, sii mabilang sii ko pamana tadm sii ko Allahu Ta'ala, maksod o kaoyagoyag ka. O di, na san matago a giyangkoto a pamana maksod o kaoyagoyag ka, na so oras ka roo na ilang. Da dn a ba nan bali o kaoyagoyag ka. Giya bo a pamana kapphakapiya a ginawa ngka on sa giyangkoto a katatntngin ka, ogaid na di ka niyan kalinding sii ko pamana siksa sii ko kobor. Di ka niyan kalinding ko sakaratal mawt. Di ka niyan kalinding sii ko naraka jahannam. Ogaid na o giyangkoto a oras a miyaosar ka roo, manga loks ami nago manga pagari ami, aya pinakapkhababayaan o Allahu Ta'ala. Pinakapkhababayaan o Allahu Ta'ala. Isa pn a miyaaloy sii sa hadith a sa taw a tharoon iyan a giyangkoto a la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na apiya pn aya miyambisan iyan na lagid o borabora sii ko kalodan, lagid o kards so oran, na iprila on o Allahu Ta'ala. Na manoto. Na imanto pn a pamana miyadn so aya niyan. So maksud o kaoyagoyag iyan, ka imanto na o pagilay tano na mas madakl. Manga giyangkaya manga bago a pamangnisalimbag imanto. Imanto na isa ka, anda i adn a mibago a manga idaida. Na da pn igira kowan na di pn kisampay sa pman a mapita. Ini-upload ka imanto na social media. So mambo so manga wata na mimbaloy a social. Manga TikTok at pama, giyanan imanto i kaoyagoyag iran. Na da pn a misampay, mini-upload imanto na da pn a misampay sa mapita na minimorize iran a giyangkoto a idaida. Ogaid na aya ipagiza ko na so kababaloy niyan a Muslim. Apiya bo so manga ingaran o manga Muslim a piyangababantogan, manga Muslima. Pira so pman a pira i kadakl o miyapangaroma o Nabi. Pira i antonaa i manga ngaran o manga karoma o Nabi. Antonaa i manga ngaran o manga sahabiya. So kiyabantogan sii ko manga sahabiya. Ka maba lagid o binatang a lomalangag sa langit a di niyan katawan. Karabaw. Miyasowa ko oyagoyag. Ogaid na o ipagiza ko na antonaa i manga sikat a artista sii sa giyangkaya pman, malagid sii sa giyangkaya lokal Pilipinas antaa ka sa liyo. Ha, na pagitong niyan ka pn. Taman ko ibago iyan, so pman a manga kaoyagoyag iyan, giya skaniyan, giya si ama iyan, di niyan ka pn di misilsila. Ogaid na di niyan katawan o antonaa i salsila o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A giyoto i maksud o kaoyagoyag iyan. Giyoto i antap o kaoyagoyag iyan. Andamanaya i kaknalan iyan sii ko Allahu Ta'ala. Apiya so 99 a ingaran o Allahu Ta'ala na di niyan memorize. Na miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a sa taw a memorize iyan a giyangkoto a 99 a ingaran o Allahu Ta'ala, na kapantagan skaniyan a kapatay na pkasold sii ko sorga. Ino giyangkoto a ki-memorize ngka sii ko maito mala a manga idaida a na kilinding iyan rka sii ko kobor ka, adn a kilinding iyan rka sii ko sakaratal mawt. Giyoto i siksa rka sii sa alongan a maori. So manga taw a giya dila iran na sii miyapiring sii ko kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya. Na aya kiyolawla na sii sa giyangkoto a pman na kapakaoma niyan sii sa alongan a maori a pakadmbngan sii ko naraka jahannam, na komowa so manga malaikat sii ko naraka jahannam sa ginto a poon sii sa giyangkoto a plangga o apoy. Na kaptan o manga malaikat a giyangkoto a dila iran, na gmitn iran, na igontong iran a giyangkoto a ginto a poon sii sa giyangkoto a apoy. Na giyoto i mapiya rka, giyoto i resulta a giyangkoto a pnggolawla ngka. Ogaid na giyangkoto a manga taw a sii sa giyangkoto a inimemorize iran a giyangkoto a 99 a ingaran o Allahu Ta'ala, na sii ko masa a da a kasirangan, da a ama, da a ina, da a pagari, da a wata, da a tonganay, sii sa giyangkoto a inobitowan sa yawmul qiyamah, masa a da a kaontod, ka masa oto a katindg manga loks ami nago manga pagari ami, na sii sa giyangkoto a pman na kinimemorize ngka sii sa giyangkoto a 99 a ingaran o Allahu Ta'ala, na pzaksi oto, ya Allah, sakn so manga ingaran, sakn so ingaran ka, na giyangkaya pman a oripn ka, na minimemorize ako niyan, na pangnin akn rka a masapaat akn skaniyan sii sa giyangkaya masa a da dn a pman a kasirangan. Na masapaat ka niyan, matago ka sii sa giyangkoto a mipapanggaw a darpa. Na di ka di pangnatan. Na manoto. Pman a giyangkaya pman a kakolog ka sii ko naraka jahannam, na aya ngka iyawid a akal. Na giyangkaya kolinding ka niyan, ka khaposa ka oyagoyag, da dn a ba sakataw rktano bo. Pman a aya bo a so kapagosara tano sii ko pamikiran tano, na aya bo a pamimikiran tano na giya anggota tano. Ba adn a sakataw rktano bo a kharn iyan so kapmakapoti o bok iyan. Ba adn a sakataw rktano bo a ba niyan kharn so kapkhakorangi ron sa kailay. Ba adn a sakataw rktano bo a ba niyan kharn a kapkhakorangi ron sa kan'g. Ba adn a sakataw rktano bo a ba niyan kharn a kapngasosopo ron sa ngipn. Ba adn a sakataw rktano bo a kharn iyan so kapngakakro ko balo iyan. So maana niyan na da dn a ba pakarn sii ko kapatay. Na opama ka di ngka kharn, ka o adn a makarn sii ko kapatay na so manga doktor, ogaid na mas mala pn i manga sakit so doktor a di giyangkoto a parmi. So giya i sabap manga loks ami nago manga pagari ami, ino di somora o taw so antap o kaoyagoyag iyan. Ka mataman opama na andamanaya i kapakapiya o walay niyan, na sabap sa giyangkoto a aya poso iyan, miyabiring so kaoyagoyag iyan na giyoto miposo sa poso a binatang. Poso a karabaw, poso a papano. Giyoto dn i masosowa iyan. Andamanaya i kapno a tiyan iyan. Na oman i maneg iyan a manga pipiya, manga miyamangibabo, manga restaurant. Ha, na tiyan preparadoan. So aya maana niyan na aya, na makaoma na giyoto. Psabap so kagagawii na so kadadawndaw na so tadm sii ko Allahu Ta'ala na pkhalipatan iyan. Sii pn sii sa giyangkaya kitotompok tano, so katatago tano sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Manga loks ami nago manga babay ami, na giya na oman i amal sii o taw na tatakpn o Allahu Ta'ala. So tasbihat ka. Imanto pn a Allahu Akbar. Ino miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, adn a manga taw i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so miyagabk iran so olan-olan a Ramadan, na aya bo miyakowa iran i tig o Nabi na ongos ago kawaw. So aya maana niyan na giyoto bo i miyakowa iran. So miyagabk so Ramadan, na aya bo miyasokat iyan sii ko olan-olan a Ramadan, na giya bo a kiyaongos iron, na giya bo a kiyawaw iron. Miyanin di mamowasa, ogaid na da a kapagibadat. So pamana antap sii ko pamana maksod a pnggalbkn sii ko olan-olan a Ramadan, na aya pn a di niyan inggalbkn. Aya pn a di niyan inggalbkn na doniya. Giyangkoto a karimbaran, katmbangan, di manmbatmbang. Mipowasa sii sa giyangkoto a kagagawii. Giyangkoto a kapphita iyan, na mipowasa ko kadadawndaw. Na oriyan iyan na giyangkoto a kiyatigr iyan, na aya dn iyan di pamakinegn na langon a manga boniboni iyan. Langon a manga boniboni iyan. Na man, so di matao, miyakalbod pn, so di matao matiya sa Qur'an. Ha? Ka giyangkaya pman a olan-olan a Ramadan na giya na olan-olan a aya Qur'an. Unzila fihil Qur'an, initoron ami, tig o Allahu Ta'ala, so Qur'an sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Na aya pinaka-afdal, pinakamapiya a pamana amal sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, liyo sii ko manga sambayang na so kabatiya sa Qur'an. Kagiya kini, giyangkaya olan-olan na ron initoron a giyangkaya Qur'an. Na oman i isa rktano na banda dn na pinaka, aya bo ko na giyangkaya pamana maloron minitolod a manga idad iyan. Na oman i isa giyangkaya manga kangoda on na da dn da sakataw kiran bo ba da cellphone iyan. Na palaya pn touch screen. Ka imanto na da cellphone sangkanan a keypad, ka aya da internet on. Owa. Na sigurado a adn a manga application a pamana Qur'an. Na o di ka matao matiya sa Qur'an, na pakaandar ka giyangkoto a Qur'an na di nga di pamamakinega. Na imanto a kagagawii na pamakineg mo na Surah Al-Baqarah, na pakatogat ka ngka. Sisii ka bo sa sold a kowarto, ay pmayaw ka bo sii ko manga wakto na pamakineg ka. Na lagid ka bo di tamat. Lagid ka bo di tamat. A kna pman o ba pakaandar na ka na, pakaandar na ka na miyakaoma giyangkoto a ginawa ingka na magordo nga kano ron a langowan a istorya sii sa giyangkaya doniya na ini di pagistorya na langowan a kapamaganta na di ka sii giraw na manaya, manaya, manaya. Na da a bali niyan. Da a ba niyan bali. Aya maana niyan na pakaandar na ka, na pmamakineg na ka piyapiya. Kna ba asar ka miyapakaandar ka, piyakabolimboli na ka pn a miyaboimbag na giyangkaya siringan ka. Ka aya kiyaaloy o Allahu Ta'ala, "Fa idha quri'al Qur'an fa ansitu." Igira pmbatiyaan, i tig o Allahu Ta'ala, so Qur'an na rarnk kano. Aya maana niyan na wajib sii ko manosiya a anda i igira pmbatiyaan a giyangkoto a Qur'an na kinanglan a giyangkoto a pama na kararnk. Aya maana niyan na pmakineg na ka piyapiya. Kna o ba asar ka miyapakaandar ka. So miyoka sa giyangkoto a pama na liwliwan na piyakabolimboli ka ka na kapkhaneg. Na langowan a kapamaganta, langowan a pamana manga rarata sii sa giyangkoto a pamana. Piyakiyalowan ka so manga ginawa ingka na langowan a kapamaganta, langowan a pamana da a ba niyan bali a katharo, na aya niyo ron inipagamal. Na kapkhaneg akn so Qur'an, na kapitharo i Maulana na. I da ngka makowa a giyangkoto a pn a langon a galbk na adn a okit-okit iyan. Langon a galbk na adn a okit-okit iyan. Na okit ngka giyangkoto a okit-okit iyan ka miyakowa ngka giyangkoto a antap. Miyakowa ngka giyangkoto a resulta, odi na balas a giyangkoto a galbk ka. So maana niyan na giyangkoto a di ngka on di pman a kiyapakandara ngka on. Na di ngka di pmamakin'gn. Na lagid ka o pmbatiya sa Qur'an. Na miyapos a giyangkaya Ramadan, na miyatamat ka so Qur'an. Miyakatamat ka sa Qur'an. Na mano opama ka aya tano pn osarn. Giyangkaya Qur'an, na hak iyan ko manosiya a pinakaminos sii ko soldi sa ragon na makadowa niyan mataman. Sii sa alongan a maori na skatn iyan rktano anan. Skatn rktano o Qur'an. Sii sa alongan a maori, amay ka di tano mibgay so hak iyan sii rktano, na sii ko saragon, na pinakaminos na makadowa ngka mataman angkanan a Qur'an. Na opama ka adn a akal o taw, pagosaran iyan, kna ba da akal tano. Ogaid na sabap sa giyangkoto a kada mapopokas skaniyan sii sa giyangkoto a maksod o kaoyagoyag, ka sii miyatago sii sa giyangkoto a makatmbang a kaoyagoyag. Na aya pn a resulta na piyakatanod o Allahu Ta'ala. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da, tig o Allahu Ta'ala, wa mal hayatud dunya, da ko kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya, tig o Allahu Ta'ala, illa, inonta, tig o Allahu Ta'ala, mata'ul ghurur. Matag sagad a kapipiya a ginawa, tig o Allahu Ta'ala, ghurur a pgkaln ka niyan, pakalintang. So maana niyan na giyangkoto a pkhagdam ka a manga kapipiya a ginawa sii ko kadodoniya, na giyoto dn i kapgkaln iyan rka ka kapagologan iyan rka sii ko naraka jahannam. Ka miyaaloy dn o Nabi a giyangkaya doniya na pagologan iyan ko naraka jahannam, ka gonaan iyan o shaytan sa kapndadagan iyan sii ko pamana manosiya so langon o mbawataan o Adam. Na gonaan iyan ai. Na anda dn i matago so kaoyagoyag ka sii ko gonaan o shaytan, na giyoto. Di daw pay so maito mala a shaytan. Ay tig iyan a miyapasad. Pd tano ai, pd aya a pagologn sii ko naraka jahannam. Miyaakal ka niyan. Ino kinanglan na makasold so kaoyagoyag o manosiya sii ko giyangkoto a pamana maksod o kaoyagoyag iyan. Na giya. So Qur'an na skatan tano niyan. Na amay ka di tano ron mibgay a giyangkoto a, di tano ron mibgay a giyangkoto a pamana hak iyan sii rktano na antonaa i kismbag tano sii sa alongan a maori. Na man, miyakaisa, na adn a sakataw a pamana miyatay, baraman, sii ko miyangon a masa, sii pn ko masa o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahabat. Na giyangkoto a miyatay, na oriyan a giyangkoto a kiyapatay niyan. Na ttindgn o manga taw, lilibtn a giyangkoto a manga taw, na adn a makaoobay ron a kangodaan a tonganay a pamana makapopoti a giyangkoto a bontal iyan na sii tomatampar sii sa giyangkoto a olo niyan. Na sii sa giyangkoto a katitindg on a giyangkoto a kangodaan na pgilayn a giyangkoto a manga taw a kiyasompiyan sii ko lawas iyan. Somiyolk sii ko lawas iyan a giyangkoto a pamana kangodaan a tomitindg sii ko tampar sii ko olo niyan. Na miyapanoni ron oto sii ko Nabi a giyangkoto a pamana miyawapat. Na adn a somiyolk on, adn a tomitindg on. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a antonaa i amal iyan. Na tig iyan, inizaan a giyangkoto a pamilya niyan, na tig iyan a aya amal iyan na di dn pkatorog o di niyan mabatiya so surah Sajdah ago Suratul Mulk. Na tig o Nabi a giyangkoto a tomitindg on na giyoto a giyangkoto a surah na misilin sa kangodaan a manosiya. Na malaikat oto a tig iyan, giyoto so balas a giyangkoto a kapmbatiya niyan sii sa giyangkoto a surah. Na miyaaloy o Nabi a sa taw a pmbatiyaan iyan so surah Sajdah sii ko oman kagagawii, ago giyangkoto a Suratul Mulk sii ko oman kagagawii. Na o kapantagi skaniyan a kapatay sii sa giyangkoto a pamana kagagawii, kapantagan roo a kapatay, na sii sa alongan a maori sii sa giyangkoto a kiplbngan on, na so giyangkoto a dowa a surah na pmbaloy oto a manga malaikat a kdnan iran a giyangkoto a manosiya. Sa sa pagisportan iran a sii ko kapakaoma o Mongkar ago so Nakir na aya dn a pnmbag na giyangkoto a dowa a sora. Giyanan a giyangkoto a dowa a sora. Na aya dn a ptharoon iran a makaoma so Mongkar ago so Nakir na di ngka pagobaya giyangkaya oripn o Allahu Ta'ala ka amay-amay na miyakanaw. Na masok a rkano. O adn i tig o a giyangkoto a manga malaikat, giyangkoto a sora a pamana ptharoon iran na toroa niyo dn ka skami i smbag sii sa giyangkanan a ptharoon iyo. Na sii ko kapakatindg sii sa alongan a maori, na giyangkanan a manga dowa a sora na pphanong iran sii ko Allahu Ta'ala. Ya Allah, sakn so Suratul Mulk. Ya Allah, sakn so Suratul Sajdah. Di ako di promasayan a giyangkanan a oripn ka sii ko pama na kaoyagoyag iyan sii sa giyangkaya doniya, na imanto na pangnin ami rka a masapaat ami a giyangkaya oripn ka. Na ibgay kiran o Allahu Ta'ala a giyangkoto a pangni iran, na giyangkoto a pamana dowa a sora, na giyoto i sabap manga loks ami nago manga pagari ami, manga loks ami nago manga babay ami, na idolog iran sii ko pamana kasorgaan ka. Na naman oto. Na sktano na opama ka ba tano pmagitonga. Igira miyakasomiyold a giyangkoto a before a da ka pn toroga. Na ba ngka pkhalima nga dn a pamana idaida a pkhaosar ka. Di nga di mipagidaida. Pkhalima nga dn a idaida. Taman sa igira kowan na di aya nga pn di itoday. Kapmoray ska sa manga idaida. So, aya maana niyan na sabap roo na i manga loks ami nago manga pagari ami, sa giyangkoto a kiyada a giyangkoto a pamana antap ko oyagoyag o manosiya. Na so oras iyan, na sii niyan pkhaosar sii sa giyangkoto a langowan a ilang. Da dn a ba niyan bali. Na isa pn a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka isa pn a iawid a akal o manosiya. Miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a andaw niyo i tig o Nabi sii ko manga wata iyo a manga babay so kapmbatiya iran sii ko Surah Al-Waqiah, sii ko oman a pamana kagagawii, ka sa taw a pmbatiyaan iyan so Suratul Waqiah sii ko oman a kagagawii, na di skaniyan dn pakasagad o Allahu Ta'ala sa kamarmar. So aya maana niyan na awid a akal tano imanto. Go pn opama na, ha? Go pn a aya miyailay tano, ha? Miyailay tano na adn a pmbgay san na Allahu Akbar. Kapamagopisa. Ka aya awid a akal o taw na giyangkaya tiyan iyan. Papano. Na sabap sa aya miyabaloy tano so Nabi na aya miyaaloy niyan a sa taw a kayatn iyan a palad a lima niyan sii ko lagid iyan a manosiya na lkaan o Allahu Ta'ala so pamintoan o kamiskin. Aya kataw tano ron na mapiya a amal. I anda dn i kakayatan ka a palad a lima ngka sii ko lagid ka a manosiya. Ha? So tig iran sa Tagalog a baka naman, baka naman. So magat rka giyangkoto a kowan, o di na miyailay ngka sii a kini na adn a rk iyan na roo ko na domtk. Kagiya giyoto i antap, maksod ko oyagoyag. Andamanaya i pamana mikakapka skaniyan kagiya adn a rk iyan. Na o giyoto i maolaola, giyoto i maniyat ka on. Na karina oto sa kiyayat ka a palad a lima ngka sii rkaniyan. Na lkaan ami ron a mambo i tig o Allahu Ta'ala so pamintoan o kamimiskini. So aya maana niyan na so tanda iyo ko oyagoyag ka na giyoto dn i masosowa ka a langon awid a akal. Langon dn awid a akal. Na kilay tano imanto so manga Muslim na giyanan i miyaolaola o kaoyagoyag iran. Giya miyaolaola imanto o kaoyagoyag o manga Muslim. Na so Nabi na miyaaloy niyan a sa taw a pmbatiyaan iyan so Suratul Waqiah sii ko oman kagagawii, na di skaniyan dn pakasagdn o Allahu Ta'ala sii ko kamarmar. Na aya bo kambiganay na loks ami nago manga pagari ami na sabap sa so Qur'an na miyakaitoito imanto so yakin tano ron. So paratiyaya tano sii ko Qur'an na miyakalobalobay. Miyada so paratiyaya tano sii ko Qur'an. Na ino i manga loks ami nago manga pagari ami. Na sabap sa so kaoyagoyag tano na sii miyakala sii sa giyangkaya doniya. Na inaloy dn o Nabi sallallahu alaihi wasallam i anda dn i so ummat akn na makala kiran so babaya sii ko doniya, na mada kiran so kaimportante o Islam. Na imanto na pkhailay tano. Pkhailay tano imanto a kiyada o kaimportante o Islam sii rktano. Na man, so kapaganad imanto sii sa giyangkaya pman a manga edukasyon na mas mala a oras tano ron a di so kapaganad sii ko Islam. Na pitharo na, aya bo sa giyangkaya imanto na aya miyaolaola tano na so manga Muslim na ingaran. Miyabaloy a secondary so giyangkaya di kapagagama. Na aya priority ran imanto na giyangkaya doniya. Aya bo a kapkhabaloy a priority o ko agama Islam imanto na o miyatindg skaniyan o malakal mawt. So miyagad sa margn a kapagintaw, so miyagad sa kapapatay, na di makatindg na di na la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah, astaghfirullah. Taman sa di niyan pbalas. Tig i alim ba sii ta taman sa kapkhabalasan ino na panalas. Kay giyoto a pman a miyailay niyan a phatay skaniyan. Ogaid na mada bo giyoto a awid a akal iyan ko kaphatay niyan, makabagr skaniyan, na da, komiyasik man sii sa giyoto a kadodoniya. Na go anda dn i tig o Nabi, kignkan iran sii ko kasogo sa mapiya, nago kasapar sa marata, na kadaan kiran sa kabarakat so wahi, aya maana niyan na maana so Qur'an. Na imanto Nabi, sabap sii, niyan lobatay. Sabap sii sa giyangkoto a pman na aya miyaolaola na miyada giyangkoto a kipsogoon sii ko mapiya, kipsapar sii ko marata, na kiyadaan sii inangkat o Allahu Ta'ala so kabarakat sii sa giyangkanan a Qur'an. Aya kiyaaloya o Allahu Ta'ala sii sa giyangkanan a Qur'an, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa wa rahmatun lil mu'minin." Aya maana niyan na initoron ami, tig o Allahu Ta'ala, a giyangkanan a Qur'an. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa." Initoron ami so Qur'an a bolong. Bolong ko paniyakit o taw. Na giyangkaya paniyakit a miyaaloy tano na paniyakit sii ko lawas, ago paniyakit sii ko pman a poso. Giyangkaya paniyakit sii ko poso na paniyakit anan sii sa alongan a maori. Dowa a kabolongan a giyangkanan a Qur'an. Paniyakit sii ko anggawta o taw. So manga paniyakit o taw sii ko lawas iyan. Na bolong a giyangkanan a Qur'an. Na imanto manga loks ami nago manga babay ami. Na sabap sii sa giyangkoto a pman a kiyaangkat o baraka sii sa giyangkanan a pman a Qur'an, na giya di rktano pakabolong. Miyaaloy o Nabi a so Suratul Fatiha na bolong sii ko 40 a paniyakit. Na di pakabolong, so makitang i pn ka na so masangingi ka. Na giyangkanan a sura na batiyaan ka, na ipamolong ka na di pakabolong. Mas pphakabolong pn angkanan a tablitas. Sabap sii sa giyangkoto a inangkat o Allahu Ta'ala so baraka. Na anda sabap i kiyaangkata on o Allahu Ta'ala? Anda sabap i kiyaangkata o Allahu Ta'ala sii sa giyangkanan a baraka o Qur'an? Na sabap ko kinignkan sii sa giyangkoto a pman Sabap sii sa giyangkoto a kinibagakn ko kisogoon sii ko mapiya, kisaparn sii ko marata, pinakaminos na aya kiyaaloya on o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Palapala kano dn pagipat, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na go palapala rkano ipagiza so pagipatn iyo. Aya maana niyan na da dn a sakataw rktano bo a ba on a di pagizaan o Allahu Ta'ala. Na aya pinakaminos na so pamilya ngka, manga wata ka. Ino miyaipat ka siran sa kasiyapa iran sii ko pman a oba iran mibagak so manga pman a manga sogoan o Allahu Ta'ala ko kababaloy iran a Muslim. Ino miyaipat ka siran sa kindologn ka siran, kindologn ka kiran sii sa pman a madrasa sa kapaganada iran sii ko agama iran. Imanto na mas di ngka kiran di prank. Miyailay ngka da song sa pman a eskwela na iniprank ka on. Na o da song sa pman a madrasa na. Kaya bo khakowa sa nakarawatib. Maito man a dolang na ngka pkhadanga. Sabap sa giyangkoto a kalobay o pman a kiyada a giyangkoto a pman a kiyada a giyangkoto a antap o mano manosiya, miyablag skaniyan sii sa giyangkoto a antap iyan, na miyada giyangkoto a siyap iyan sii ko pman a agama niyan. Miyada giyangkoto a siyap iyan sii ko agama niyan na di niyan katawan a ipagisoon oto o Allahu Ta'ala. Ipagisoon o Allahu Ta'ala. Na giyoto i pinakaminos. Giyoto i pinakaminos. Pinakaminos na so pamilya ngka, manga wata ka na masiyap ka siran. Misogo ka kiran a giyangkoto a mapiya. Misogo ka kiran a giyangkoto a kapaganada iran sii ko agama iran. Misogo ka kiran a giyangkoto a pman a andamanaya i kitonay iran, kipamayandg iran sii ko maito mala a sogoan o Allahu Ta'ala. A aya pinakapman a mala na so kitindg iran sii ko sambayang. Na imanto na da, bo pman na, ka miyakapira kang kiran dn man Maulana matero. So Nabi, na miyaaloy o Nabi a anda dn i kiraot o wata sa 7 ragon. Na kinanglan sii ko manga loks iyan na giyangkoto a pman a mapakipaganad iran on. Mambiyat iran sii ko Islam. Na imanto na salakaw di tano ron i mimbiyat. Mailay nga so wata di maganad tero, miyakasowa magidida. Makaneg sa pman a manga idida, so niyan a, tig iyan a, abi niyan ilay nga manga miyakasowa di magidida nga aya wata. Di nga pn indo pa ya. Na saka pn i pman a di mabal sa pman a manga mising. Na so Nabi na miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na mana i kambidaan iyan. So Nabi na miyaaloy niyan na sadn sa taw. Giyangkoto a wata a pphganad tero, sii sa giyangkoto a kapganad iyan tero. Na sadn sa taw a giyangkoto a wata na o aya pagampaganay a mabals iyan na Allah. Ha, sii sa giyangkoto a kapganad iyan tero. Na aya pagampaganay a mabals o wata na giyangkoto a Allah. Ingaran o Allahu Ta'ala, Allah. Na apiya skaniyan pn i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, mimbaradosa sii ko kaoyagoyag iyan, na ogaid i tig o Nabi na aya kaoriyanan sii sa giyangkoto a wata na makatawbat a toroon o Allahu Ta'ala. Na mana oto? Na ba piya giyoto bo a giyangkoto a kapganad tero a giyangkoto a wata ka na aya bo pman a matataro ka on na Allah, Allah, Allah. Na go pn iyan oto mabals a giyoto i pagampaganay a masowa iyan, na kiyadaan ka dn sa pman a awid a akal sii sa giyangkoto a wata ka, ka toroon oto o Allahu Ta'ala. Apiya pn mimbaradosa, na sii ko kaoriyan on, na toroon o Allahu Ta'ala a makapthawbat skaniyan. Na kagiya imanto na sabap sa kiyabiring o kaoyagoyag, na mailay ngka giyangkoto a miyamangibago na aya nga pn pmakadar na giyangkoto a kowan na aya nga iptmbang sii ko wata ka. Na aya mambo miyasowa o wata na da pn makasowa lomalakaw, na mailay nga ngoto a tago migiraw dn. A pagayonan iyan a giyangkoto a kowan, na aya niyan miyasowa. O, na maito pn a mabod a gomigiraw dn, gomigiraw dn angkoto a wata ka. Na di nga katawan a aya katawan ko na giyoto i pman a mapiya sii sa giyangkoto a wata. Ogaid na anda dn i kapakalayan na giyoto i awid ka on a akal. Awid ka on a akal. Ka aya inimbiyat ka on, nago aya piyamolang ka sii ko poso, piyamolang ka sii ko poso iyan na ka shaytan a galbk, na anda dn mambo i kapakalayan na maito mala a kambaradosa na aya niyan pnggalbkn. Na awid ka bo akal. A Maulana, a ginawa i nakarakn a wata akn na ika, ba kalokalo na makapiya. Pada langon a galbk, na ka aya galbk iyan na kaproropat sa kodo. Kapamsa sa pman a manga lapad sa sold a walay. O di ngka on mibgay a giyangkoto a pman a pangnin iyan rka na inipamanintaka niyan pn a loks iyan. Kiyadaan sa pada adat sii ko manga loks iyan. Imanto na giyanan i miyaolaola. Kagiya giyoto i inimbiyat ka on. Pman a kna o ba ino so Nabi na miyaaloy ini o Nabi a so langowan o inimbawata na adn a fitrat iyan, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adn a fitrat iyan. Apiya pn a so manga wata a manga Yahudi, manga wata a Kristiyan, na adn a fitrat anan, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya kapkhabaloy iran a Yahudi, Majusi, odi na aya kapkhabaloy iran a pman a Kristiyan na misabap sii ko manga loks iran. Miyaalin so fitrat iyan. Inindao iran on na aya tohan iyan na barahala. Giyoto mambo i miyaalin so fitrat o manosiya na misabap sii ko manga loks iyan a manga Yahudi, misabap sii ko manga loks iyan a manga Kristiyan. Na apiya pn so manga Muslim na khapakay pn a maalin so fitrat o manga wata iran. Na man, So Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a so kaawidi sii ko mushaf, sii ko darpa o manga Kristiyan na haram. Giyanan a mushaf na Qur'an. So kaawidi sii ko Qur'an ko darpa o manga Kristiyan na haram. Ino oto? Na sabap i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa amay-amay na sabap sa kadamn, jahil, da sabot iran sii ko Qur'an na di ran pgadatan. Ino apiya so kipamanintaan ko manga barahila iran na inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam, son so Allahu Ta'ala so miyaparang sii sa Qur'an. A oba pman a pmanintaan, pmakarata so manga barahila iran. Ka sabap sii ko kada sabot sii ko pman a Islam, kada sabot iran sii ko pman a Islam, na pmanintaan iran mambo so Islam ago so Allahu Ta'ala. Na lagid oto, na manoto mismo so giyangkanan a Qur'an na piyakaharam o Nabi so kaawidi ron sii ko darpa o manga Kristiyan, darpa o manga Yahudi. Na aya pandapat iyo imanto. So wata ka na da nga pangapangadi sa Marawi ka sii ngka piyakapangadi. Sii ngka pman a da ka pangapagiskwila sa Marawi ka sii ngka piyakapagiskwila sa Iligan, Cagayan, Cebu. Langowan a pman a darpa giyangkaya manga Kristiyan. Antonaa i khaolawla? Khalin so fitrat iyan antaa ka di? Na sigosigorado a miyaalin so fitrat. Na anda dn i kaalin o fitrat iyan na lagid oto. Pkhabaloy a Yahudi so wata misabap ko manga loks iyan. Pkhabaloy a Kristiyan so wata sabap sii ko manga loks iyan. So wata ka na roo ka tiyago sii ko pman a mismo so Qur'an na haram so kaawidi ron. Na mismo so wata ka na roo ka tiyago. Na sigorado a miyaalin so fitrat iyan. So sifat, aya ptharoon a fitrat, na giyangkoto a sifat o taw. Na manoto pphakagdam ka sa ongos. Na fitrat oto o taw. Sifat oto o taw angkoto a kapakagdam iyan sa ongos. Pphakagdam ka sa rarangit, na sifat anan o taw. Fitrat anan o taw a giyangkoto a kapakagdam iyan sa rarangit. Na pkhalin a giyangkoto a pman a so olawla ngka. Fitrat o Islam, kababaloy ngka a Muslim, na miyada ka aya mimbaloy a sifat ka, fitrat ka, na giyangkoto a pman a kakakapiri. Na miyakaoma ka mambo sa walay, na pkhailay niyo. Giyangkanan a pman a manga Nasrani, manga Yahudi, manga Kristiyan na aya kapagintaw iran, nago kapagintaw o manga wata iran, na freedom. Freedom a kapagintaw iran. Na pkhailay ngka pman a giyangkanan a manga Kristiyan na pagatowan iran so manga loks iran. Raotan skaniyan a akir balig na sadn sa kabaya iyan. Na iniyan di nggolalan na imanto. So manga wata o manga Muslim, ino da maalin so fitrat iran. Ipagagat iyan o di niyan makowa giyangkoto a kabaya iyan. Taman sa pman a imanto na sabap sa miyakasowa skaniyan. Miyakasowa skaniyan sii sa giyangkaya pman, na kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya, na ipnggamba iyan sii ko manga loks iyan. Da kano makapamagiskwila, mas mala ko i graduate di skano. Skano na da kano mamakapasad, na katawan akn anan. Di nga pmakilig na so pama, na towa ko manga loks ka. Sabap sii sa giyangkoto a aya inigamba ka kiran na giyangkoto a miyasowa ka a grado sii ko manga Nasrani. Na miyaalin sabap ko kiyaalin a giyangkoto a fitrat ka, na giyoto i miyaolaola. Imanto na prizki ngka bo o Allahu Ta'ala o pkhogar ka. Na miyada giyangkoto a yakin ka sii ko Qur'an a inaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sii anan sabap sii sa giyangkoto a kapkhaalin o fitrat o manosiya. Sii anan pkhaalin sii ko fitrat o manosiya. Na kadaklan imanto. Na man, aya bo a ilayin tano. Apiya aya bo imanto a ilayin tano, na mismo so basa tano, na miyada tano ron. Miyaalin. Mamana so fitrat o basa na miyaalin imanto. Giyangkaya manga kangodaan. Imanto na opama na para so manga dadalem a manga Mranaw, basa a Mranaw na di niyan katawan. Mismo so basa niyan na miyaalin. Na opama ka miyaalin so basa niyan, miyaalin so fitrat a giyangkoto a opama na basa niyan, na aya pn da maalin so fitrat opama na olaola niyan. I mismo, aya ngka on a piyakinggalbk nago aya ngka on inisogo. Miyaalin so fitrat o basa, Na o maalin, opama ka miyalin so fitrat o basa niyan, na sigo-sigorado a so fitrat o galebek iyan, olaola niyan, adat iyan, na sigorado den a miyalin. Taman sii ko kandiditaran na miyalin. Na giya i sabap manga loks ami nago manga pagari ami a giya i pkhasabapan on, kapkhalin o fitrat o manosiya. Na giya i ino oman i isa rktano, giyangkaya katatago tano sii, giyangkaya kiyatimotimo tano sii, di tano di kanggalebeka sii ko manga amal. Na aya den a kinanglan na so pamikiran na maosar o manosiya. Na go giyangkaya lapas sii sa giyangkaya kaoyagoyag tano na aya den a kinanglan na sii rktano, manga loks ami nago manga babay ami, na makaantap a giyangkaya kaoyagoyag. Makaantap a giyangkaya kaoyagoyag tano. Na go anda den i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, imbobono siran na mada siran sa pangilaylay o Allahu Ta'ala. So aya maana niyan na so pangni ngka na di den tarimaan o Allahu Ta'ala. So amal ka na di den tarimaan o Allahu Ta'ala. Giyangkaya inaloy o Nabi a hadith. Mada a giyangkoto a pman a makala so babaya o taw sii ko doniya. Na aya onga niyan, aya maana niyan na so kaoyagoyag ka na aya miyakala rka na palaya den a kandoniya. Tamok, kadato, langowan taman. Na khada ngka sa kaimportante sii ko Islam. Igenek iyo so kasogo sa mapiya, kasapar sa marata, na khaangkat so kabarakat o wahi, so Qur'an. So kasiyapa ngka sii ko manga wata ka ko kapaganada iran sii ko agama, na kada ngka on sa pama, na atas tanggongan a di nga pama na iyawid a akal i kasowa iran on, na so Qur'an na khada a giyangkoto a kabarakat iyan. So baraka niyan na khada, di rka pkhanggay a gona. Go anda den i mbobono siran i tig o Nabi, na mada siran sa pangilaylay o Allahu Ta'ala. So giyanan a telo a hadith a inaloy o Nabi, na oman i isa san na palaya den a aden a onga niyan. Makala so babaya ka sii ko pama na doniya, na aya onga niyan na so Islam na khada ngka on sa kaimportante. Aya bo sa gaga na lagid a miyama giyangkaya Ramadan, na antonaa i olaola ko Ramadan, kapamowasa. Ha? Na giyoto, di ka mambo di mamowasa. Ogaid na so fitrat ka na kena ba kay Islam i. Aya imanto na Facebook. Niya bo di nga di penayaw sangkoto a wakto, na aya galebek ka na pegerol, pegerol ka den, na maito mala a awrat, maito mala a kambaradosa, na roo ka den a pekhailay. A giyoto, miyaoma so wakto, opama na so lohor na pesambayang ka. Aden man a di pesambayang. Ogaid na so di pesambayang sii sa giyangkaya powasa. Ogaid di sekaniyan di mamowasa, masailay. Aden a igira ko a tig iran a Maulana, ino siya giyoto na di pesambayang. Ogaid na di mamowasa, ino tarimaan so powasa niyan, oway. Tarimaan. Giyangkaya pman a Islam na inaloy o Allahu Ta'ala, inaloy o Nabi a buniyal Islamu ala khams. Palaya anan paliyogat. Sambayang na makasosold on. Powasa na makasosold on. Na opama ka giyangkoto a pman a sambayang na isa oto a pman a poste o Islam. Na giyoto i minibagak iyan. So powasa na poste pn anan o Islam. Na wajib pn anan sii ko taw. Ogaid na mbida siran man sa khakowa. Aya maana niyan na lagid o balas. Ha? A mbida siran sa pkhakowa a balas a o giyangkoto a kowan. Go sii sa alongan a maori na khailay ngka dn a giyangkoto a balas iyan. Sii sa alongan a maori na khailay ngka a giyangkoto a balas a giyangkoto a kiyapamowasa ngka. Ogaid na so Nabi na miyaaloy niyan a isa hadith a miyaaloy o Nabi a aya pagampaganay a pamagitongan sii ko manosiya na sambayang, na o makaapas so sambayang na miyakaapas so langowan o amal ka. O di makaapas so sambayang na di mambo pkaapas so langowan o manga amal ka. Na khailay ngka dn so balas o kiyapamowasa ngka. Pkhailay rka dn o Allahu Ta'ala katii so kiyapamowasa ngka. Ogaid na so kakhakowa ngka on na so sambayang ka. So giyoto i sabap manga loks ami nago manga babay ami a ogaid pman a mada, maadn na giyoto i resulta niyan. Na o maadn a giyangkoto a ikhtilafat sii ko pagltltan o manga Muslim, maadn kiran a giyangkoto a kambobono, kasisiga, langowan taman na mada siran sa pangilaylayin o Allahu Ta'ala. So amal iran na di tarimaan o Allahu Ta'ala, so pangni ran na di tarimaan o Allahu Ta'ala. So aya maana niyan na so sambayang ka na di niyan khasolve a giyangkoto a awid a akal ka. Na aya resulta niyan na sabap sa giyangkoto a kiyaadn a giyangkoto a kambobono ko pagltaltan o manga Muslim, miyaadn a giyangkoto a kambonoay na imanto na opama na ino pkhaloy ta. Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Kabaya iran, i tig o Allahu Ta'ala, a kapdnga iran sii ko sindaw o Allahu Ta'ala. Giyanan so manga Yahud ago so manga Nasrani, manga Nasrani, a kapdnga iran sii ko sindaw o Islam. Aya maana niyan na sindaw o Allahu Ta'ala na giyanan so Islam. Pdngn iran, bi afwahihim, nggolalan sii ko manga dila iran. So aya maana niyan na pagdn iran a giyangkoto a opama na andamanaya i kapadng o Islam. Na giyangkaya Islam na di kapadng. Di kapadng. Inna nahnu nazzalna dhikra wa innahu lahafidhun. Skami i tomiyoron, i tig o Allahu Ta'ala, sii ko Qur'an. Wa innahu lahafidhun, nago skami i siyapon. So aya maana niyan na di dn a ikabinasaan a giyangkaya Islam. Na antonaa i okit? So gomagalbk sii ko Islam, aya maana niyan na so manga Muslim na giyoto i mbinasaan o manga Yahudi. Giyoto i mbinasaan o manga Yahudi. Ka so Islam na di ran kabinasa. Ogaid na so gomagalbk on, na aya gomagalbk ko Islam na so manga Muslim, na giyoto i mbinasaan iran. Giyoto i mbinasaan iran. Na paganapaganay na pagadn iran ko manga Muslim a giyangkoto a manga ikhtilafat. Maadn ko manga Muslim a giyangkoto a kasoransorang. Kagiya an kiran mada, an siran mada sa pangilaylay o Allahu Ta'ala a so manga amal iran na an di khatarima o Allahu Ta'ala. Na piyakasold iran a giyangkaya spider sii ko manga Muslim. Piyakasold iran sii ko 2010, di mi di kapangadi. Angkoto a siyagadan ami a giyangkoto a hadith sii sa Abu Daud. A giyangkoto a miyaaloy o Nabi a adn i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, tonaa i kapangandaka. Miyaaloy, i tig o Nabi sallallahu, miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a adn a sagorompong sii ko manga ummat akn a di ran di opama na injihad so Islam taman sa kapakatalingoma o bangkit. Sii anan sa Abu Daud. Sii ko kiyapakapasad ami sa giyangkoto a opama na kiyapasad a giyangkoto a subject ami. Montod ako sii sa giyangkoto a lamisaan akn na so classmate akn a Arab na miyakaobay rakn. Tig iyan rakn a, "Maulana, antonaa," tig iyan, "i sabot ka sa giyangkaya hadith a inaloy o Nabi?" Na tig akn a giyangkanan a hadith a inaloy o Nabi na aya miyaaloy san na qital. Aya miyaaloy san na qital. Na sii sa lugha na basta giyangkanan a qital na aya maana niyan na magarang a ktb. Na giyanan a tig akn i murad a giyangkanan a hadith. Tig iyan a, "Maulana, osara ngka pamimikiran ka pipiya." Na mindalila, mindalila kami roo, tig akn a da dn a ba nan pd a kowan ka aya dn a murad anan na qital. Aya maana niyan na kinanglan dn sii ko manga Muslim a giyangkoto a kapakatindg a giyangkoto a opama na magarang a ktb. Tig iyan a, "Osara ngka pamimikiran ka." Sambo, tig iyan a kowan, tig akn a oway. Ka sii sa lugha, katii, tig akn a, ay, magobay kami sa manga kitab, adn a manga kitab ami. Kapelkata sa kitab. Na tig iyan a katii so lugha na ilay ngka. Ka aya maana a giyangkanan a opama na inaloy san na qital, na aya maana a qital na kambonoay. Tig iyan a kna o ba giyanan i murad a giyangkanan a kowan. Sii, tig iyan, sa lafzi tarjama, a literal a maana na giyanan i maana niyan magarang a ktb. Pakaisa, tig iyan, sii ko kiyaroba ka ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa Taif, antonaa i pinggolawla niyan? Miyakaoma so manga malaikat, so Jibril alayhis salam nago giyangkoto a manga malaikat. Onotan siran o Jibril alayhis salam, so sabaad a manga malaikat na komakadn sii sa giyangkoto a isa a palaw. So sabaad na sii sa giyangkoto a sabala a palaw. Na miyakaoma so Jibril sii ko Nabi, "Ya Rasulullah, na katatan a giyangkanan a manga malaikat sii sa giyangkanan a makambabala a palaw. Na aya bo a pnayawn iran na sadn sa order ka kiran na ka an iran mapakatngb sii sa giyangkanan a manga taw a romiyobak rka." Antonaa i smbag o Nabi sii ko Jibril? Hay, tig iyan, Jibril, na pangnin ka sii ko Allahu Ta'ala a giyangkanan a manga taw na toroon siran o Allahu Ta'ala sii ko kakiran on, Ka amay-amay, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sii ko pakatondog a manga mbawataan iran na ba adn a tomarima on sii ko Islam. So samanoto a tig iyan na rahmat a minitalingoma o Nabi, kna o ba kapamono. Kna a tig iyan o ba kapamono a minioma o Nabi ka rahmat. Mismo a tig iyan riyoba ka a giyangkoto a manga taw. Piraneg iran so Nabi. Tomiyog dn so intiro o rogo sii ko lawas iyan. Ogaid na da niyan siran pangnin sa kasiksaan. Da niyan siran pangnin sa tiyoba ka aya pn a piyangni niyan na toroan sii sa giyangkoto a manga taw. So giyanan a tig iyan a hadith na aya maana a giyangkanan a hadith na every century na adn a pnggmaw sii ko ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di niyan di panindg so haq. Kna a tig iyan o ba kitan. Lagid a tig iyan o Imam Ahmad bin Hanbal a sii sa giyangkoto a pman a masa niyan. Sii sa giyangkoto a masa niyan na asar ka tharoon iyan a giyangkanan a Qur'an na makhluk. Aya maana niyan na kaadn. Na miyakalidas skaniyan sii sa giyangkoto a kasiksaan a giyangkoto a dato. Na da dn so lindiran o Ahmad bin Hanbal, ikapat anan a imam. Da niyan dn so lindiran ka aya dn a di niyan di tharoon a giyangkanan a Qur'an a kalamullah. Katharoon anan a tig iyan o Allahu Ta'ala taman sa roo kiyapantagan a kapatay. Sa giyangkoto a kapsiksa iran on. Na giya tig iyan i murad a giyangkanan a ayat. Na giyanan i di sokatn a giyangkaya pman a manga Yahudi andamanaya i maadn anan sii ko manga Muslim. Sii pn ko masa o Salahuddin Ayyubi, giya Palestine. Na oman siran tidawa, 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 na taban so manga Yahud, taban so manga Israeli. Na miniyawid iran oto akal, ino i di taban a manga Muslim ay. Na pmamagitong so manga Israeli, manga Yahud. Ilay iran ko kadakl na mas madakl siran. Maito so manga Muslim. Ilay iran ko sandiyata na maito so manga Muslim. Madakl i sandiyata so manga Yahud. So tamok, na ilay iran, kagiya giyoto i suporta sii ko katidawa. Na madakl siran, mala siran i tamok a miyakaadn siran, maadn a miyamangipabli siran a manga ala pman a manga tinda. Miyaadn a giyangkoto a pman a manga market. So source a giyangkoto a pman a di ran di kapagintaw na mas mala siran i ekonomiya. Tig iran a ino tano di pakataban. Na adn a sakataw a pari sii sa giyangkoto a manga Yahud a malantas i pamikiran. Na tig iyan a so manga Muslim na dowa a bagr iran, dowa a bagr o manga Muslim. Na initolad iyan a giyangkoto a blid. Giya tig iyan i bagr o manga Muslim. Adn a garangan iyan sa poro, adn a garangan iyan sa baba. Kaptan ka sa poro na khapaliyan ka on. Kaptan ka sa baba na khapaliyan ka on. Na aya inibtho niyan na sii sa giyangkoto a pman na garangan sii sa poro na not seen power. Bagr a di khailay. Aya giyangkoto a pman na garangan sii sa baba na aya inibtho niyan on na physical power. Na giya tig iyan i bagr o manga Muslim, oman tano a tig iyan mlabok, na giyangkaya bagr iran sa poro, na giyanan a tig iyan so tohan iran a bnar, na pkaoma so manga malaikat a ptbang sii kiran, na giya bo di ran rktano di kapamotay sa olo. Giya di tano kiyoto, di tano khailay a giyangkaya bagr iran, na aya bagr iran na pphakatalingoma so tabang iran. Tabang o tohan iran, sabap sa giyangkaya pman a Qur'an iran na miyaaloy ron. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wajib rkami, tig o Allahu Ta'ala, patot rkami, tig o Allahu Ta'ala, a katabangi ami sii ko manga mu'min. Na giya tig iyan i pman a giya i bagr o manga Muslim. Na antonaa tig iyan i kigba tano sa giyangkaya dowa a bagr iran? Aya tig iyan a pinakamala a nggba tano na giyangkaya bagr iran sii sa poro. Na tomiyolad skaniyan sa spider. Giyangkoto a ayog a lalawa a, walay a lalawa a. Na initolad iyan. Na giya tig iyan i pakasold tano sii ko manga Muslim, spider. Giyangkoto a is na social. Maadn a tig iyan o pagltaltan o manga Muslim a giyangkoto a pman a kambantogan a kapagintaw. Kambantogan a kapagintaw. Ikadowa tig iyan giyangkoto a pi, na aya maana niyan na politics. Kinanglan na maadn ko pagltaltan o manga Muslim a giyangkoto a kandato. Na giya Palestine na da iran anan soldi, da iran gobata. Aya pagampaganay na roo iran inobserba a giyangkoto a galbk iran o antonaa i kasoldiyan sii ko manga Muslim. Giyangkoto a I na international fraternity. Maadn a giyangkoto a grupo sii ko pman a, o kanggrupo sii, fraternity sii ko pman a manga Muslim. Kanggrupo. Miyailay tano imanto. Miyaadn a langowan a pman a manga prat-prat. Giyangkanan a D na drugs, piyakasold iran anan sii ko manga Muslim. Giyangkoto a E na education, giyangkoto a R na rock and roll. Maadn sii anan sii ko pman a pagltltan o manga Muslim. Na miyaadn a giyangkoto a pman a manga artista. Na giyoto i pman a rock and roll, giyangkoto a manga boniboniyan. Miyaadn so manga diskoan. Na da iran gobata a Palestine. Na maito-maito, na giyanan i piyakasold iran sii sa Palestine. Sii ko kiyapakaoba iran sii sa border a Palestine, na giyoto i inadn iran. Miyaadn siran sa manga university. Na tig iran ko manga Muslim a pamaganad kano sii. Pamaganad kano sii. Kna ba katidawa a piyakaokit o manga Yahud sii sa giyangkoto a masa ko Salahuddin Ayyubi. Da siran pakitidawa. Na miyaadn a giyangkoto a langowan pitibarangan a manga programa. Na pgilayn o manga Muslim na tig iran a, kna ba ini kowan. Kna ba ini a tig iran a pman a marata. Da iran pakarataa. Miyaadn so manga artista, na pkhaadn a giyangkoto a manga program na pkhailay o manga Muslim. Ha, na pphakapiya on a ginawa iran. Na maito-maito na so manga wata iran na giyoto dn i pkhaolaola iran, pkhasowa iran a olaola. Na tig iran a ndato kano sii sa giyangkaya ingd iyo ka suportaan ami skano. Na aya antap roo na andamanaya i so oman i pamilya na katagoan sa kagowad sii ko pamilya niyan, sa pd iyan a pamilya ka adn a maadn a giyangkoto a kambonoay sii kiran. Adn a maadn. Na giyangkaya isa a babaloyin sii a dato a pagonotan a giyangkoto a isa ka pamilya, giyoto i babaloyin iran a giyanan i inigba sii ko sultanat. Giyanan i inigba iran sii ko sultanat, sii ko Osman Empire na aya kiyandato iran na so miyakasobra so 300 ragon. Miyakasobra so 600 ragon ko koma 700 ragon. Na aya pman a di kandato o manga Muslim sii sa giyangkoto a masa na sultan. Na aya kiyandato o Osman na miyakasobra so 600 ragon. Ko koma 700 ragon. Na sabap sa di iran kagba sii ko pman a Osman Empire. Sii sa giyangkoto a masa na di iran kagba. Na giyanan i isa a piyakasold iran. Giyanan i isa a piyakasold o manga Yahud a maadn a giyangkoto a politika. Na aya maana niyan na giyangkoto a pamilya, ibarat na giyangkaya darpa tano, na adn a pagonotan tano ron. Adn a babaloyin tano ron a dato tano a giyoto i mababaloy a solotan tano. Na aya miyaolaola na sa pagilayn o manga Yahud. Igira pman a giyangkoto a solotan na adn a di ron pagonot. Pman a somosopak on. Na mailay iran oto na suportaan iran. Tig iran a ndato ka mambo ka suportaan ami ska. Na suportaan iran a pirak. Suportaan iran a pirak. Aya tig iran a kidiyan ka on. Na so pman a so manga rarani rka, manga klos ka. Na pman a kakapn ka siran, na pamoging ka siran sa pirak. Di iran di pamogn sa pirak. Giyangkaya tarikh, na giya so tarikh a inisorat o manga ulama sii ko masa o Osman. Istorya i ko masa o Osman. Ago sii ko masa o Salahuddin Ayyubi. Na giyoto i siwa iran. Miyasuporta, na so mambo so manga taw na kagiya waraan anan o manosiya igira adn a piro-piro ron, na ron ptpi. Na antonaa i miyasowa, sii sa giyangkoto a pman a miyailay a giyangkoto a pman a, miyaadn a giyangkoto a pman a so pd na roro miyamiga, tig iyan a na kkan sii. Sktano a manga Mranaw na aya sipat tano na ana blon, ana kkan on. Giyanan i rk tano. Na sii dn sii sa giyangkoto a pman na miyan, aya maana niyan na sii aki oto na tig iyan a adn a tamok akn. Ha? Adn a tamok akn. Imanto na miyadn so manga taw, na tig mambo giyangkoto a manga taw na kagiya aya sompat o kaoyagoyag ka na sii aki oto na pitharo iyan mambo a so kaoyagoyag akn a tig iyan na pikorban akn rkano. Ha, mapened makepka imanto a tig iyan a sii tano den matay mawiyag. Na antonaa i miyasowa? Miyaaden a giyangkoto a ikhtilaf. Aden a somosopak. Miyaaden a giyangkoto a somosopak. Sii ki ini na sopak niyan aya. Na miyosar sa pirak. Giya i inosar iyan. Na antonaa i miyasowa? Kiyarompakan o manga Muslim so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, anda den i mbobono siran, na mada siran sa pangilaylay o Allahu Ta'ala. Miyasogo kiran. So aya maana niyan na aya miyaolaola na giyoto i miyaaden a giyangkoto a kambobono. Imanto na poon a giya i miyakatindeg sii ko pagelteltan o manga Muslim. Na miyakadaya so manga kafir, miyakadaya siran. Miyadaya so bager o manga Muslim. Sii sa giyangkoto a masa miyakatindeg oto sii sa pamana Palestine. Miyakatindeg sa Palestine a giyangkoto a kapolitika. Aya maana niyan na piyamagagawii iran a giyangkoto a kadato na piyaanan iran. Na man goni. Pamana aden a romarot rektano ron. Goni na so bariyo na da den a ba, pamana da den a ba niyan irah. Na aden a ketoon a kabariyo goni a pamana ron den miyamoa. Da kon. Saka pamana ki bariyo a da kiyabangasan a keko manga bolong bo. Kagiya da ba niyan paan. Na imanto a kiyatagoan sa paan na antonaa i miyasowa? Miyaaden ko oman i totongan iyan. Mismo magarari na miyaaden kiran a giyangkoto a ikhtilaf. Ino miyasogok so hadith o Nabi antaa ka da? Miyaaden so fitrat, miyaaden so fitrat o manga Muslim. Na miyasogok so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyaaloy sii sa Qur'an a inaloy o Allahu Ta'ala, "Dhaharal fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas." Miyapayag i tig o Allahu Ta'ala so kabinasaan sii ko liyawaw lopa nago sii ko kalodan. Bima kasabat aydin nas, sabap sii ko pamana amal, sabap sii ko galebek o manga manosiya. Na giya i pinggalebek o manga manosiya na miyakapoon sa langit a giyangkoto a tiyoba a apoy. So initiyoba sii ko Bani Israil, na giya den mambo initiyoba sii sa giyangkaya ummat o Nabi. Giya den i initiyoba. Na imanto na pekilay tano. Mamana, ilay tano den, giya den a intiro den a country, manga Muslim country. Giya den a giyangkaya pamana intiro den a manga Muslim country. Na pangadegan iyo. Ka so pamana miyabaloy a dato o manga Muslim na aden den a somosopak on. Giya i pesoleken imanto o manga Yahudi. Oman i dato o manga Muslim na pekiling ka aden a pamana, aden a pamana, aden a pesopak on. Pembegiin iran. Ka aya galebek iran na anda ba na i kaopak o mapagelteltan o manga Muslim. Sii sa pamana aya pinakapekeneg tano, sii sa pamana aya pekeneg tano a pinaka pamana di maninindegan sii ko Islam na manga giya pamana Afghanistan. Taliban. Na maisaisa a Taliban ago giya Somal Ittihad sii sa giyangkoto a masa. Na sii ko pamana kiyambonoa iran ago so manga Russia, sii ko miyaka-15 ragon na da siran den tabana. Na o pagilayn sii ko kadakel na madakel siran. O pagilayn ko sandiyata na madakel i sandiyata so manga Russia. Pagilayn ko tamok na mala i tamok so manga Russia na ino iran di tabana. Sabap ko kaisaisa o manga Taliban ago Somal Ittihad. Miyakasold a Amerika na aya antap sabap sa manga Yahudi a manga tawsan, Israeli a manga tawsan. Na inilay iran o antonaa i somosopak sii sa Taliban, antonaa i somosopak sii ki Mullah Omar. Na aya somosopak sii ki Mullah Omar na giya Somal Ittihad, na so bangsa a Somal Ittihad na giyoto i siyolek a Amerika. Tig iran a sopakan iyo, soportan ami sekano. Sekano i baloy na miyadato o tabanan iyo siran. Na miyakatindeg so maporo o manga Somal Ittihad, na siyopak iran si Mullah Omar a giyanan i maporo o manga Taliban, miyada a giyangkoto a kaisaisa iran. Na so kiyaprantlay o manga Muslim a Somal Ittihad, miyakimbonoa siran sa Taliban, na siyolek siran a Amerika, siyoporta Amerika giya kowan. Somal Ittihad. Antonaa i miyaolaola? Miyabinasa so kapegintaw san. Miyaaden imanto, miya-recover iran anan, miyakowa so Somal Ittihad, miyakapalagoy so manga Taliban, miyaangkat so tabang o Allahu Ta'ala sii kiran. Na imanto na aya ndadato san na so manga kafir. Giya bo kapagingaran iyan sa Muslim. Muslim. Ogaid na aya fitrat iyan na Yahud a kapagintaw. Gowani na da dn a bangasa na kailay a babay a ba somasawa sa awrat. Da dn a ba san manga sini, langon taman. Langon kaagamai. Di dn makalalakaw so babay o da pd iyan, o di niyan pd si ama iyan, si ina iyan. Langon a di pzambayang. Di ka san makapagintaw sa o ba ka di pman a pagagama. Na miyabinasa, na imanto taman imanto na giyanan i miyaolaola a kaoyagoyag san. Oman i country a manga Muslim. Na sii rktano sii sa giyangkaya Pilipinas, pn a sii ko pinakamababa on so romiyaot on. Gowani na maisaisa so manga Muslim sii ko kiyaadn o martial law. Iminilip bo. Apiya pn so opama na manga black shirt, pkn'g tano manga black shirt. Na maisaisa siran. Maisaisa so maksad o manga Muslim. Mranaw, Yakan, Tausug, Maguindanao, maisaisa siran. Maisaisa a aya bo antap iran na kalindinga iran sii ko manga Muslim. Na langon taman a inigobat sii sa Pilipinas ko manga Muslim sii, sii pn ko miyangaona. Ha, giyoto o manga Apon so manga loks tano, manga Amerikano, manga Espanyol na da iran dn mapakalamisak so manga loks tano. Da tano iran taman a sabap sa ko kaisaisa iran. Gowani na adn a mada a karabaw, na matag o sa giyangkoto a sabala ingd na kna ba roo mabanog a kaya bo songowan na so solotan. Solotan sii miniantap so karabaw. Na tig o solotan a final, na langon opama na pagtaw niyan na tig iyan a sii ako na miniantap angkaya karabaw. Na intiro o magigd na langon ploba. Di ka dn makabaling, opama, di ka dn makabaling sa katagabasa a somiyong sangkanan a kalopaan na di ka dn makabaling o da mitlo na ka opama na manga pamamagayan. So mambo so manga taga kalopaan na somong sii sa tampar sa basak na di dn makabaling o di makatlo na sa opama na pipira ka sako a margas. Maisaisa siran. Ogaid na aya bo a sandiyata iran na manga kiping. Na sabap sii sa giyangkoto a kaisaisa iran, na baraka so di ran di kapagintaw, na langon a superpower sii sa giyangkaya doniya, gomiyobat kiran na da siran kabinasai. Da kabinasai so agama iran. Go da kabinasai so di ran di kapagagama. Go da kabinasai so di ran di kapagintaw sabap ko kaisaisa iran. Kagiya miyaaloy o Allahu Ta'ala, taman sa kaisaisa niyo, tig o Allahu Ta'ala, na da dn a ba rkano makabinasa. Na aya inibinasa o manga Yahud, manga taga Israel ko masa o Salahuddin Ayyubi, na giyoto politics. Na miyailay iran a kiyambonoay o manga Muslim. Na di siran di ndaopay. Na Muslim na aya ptdak niyan na so rogo o pagari niyan a Muslim. Na di ndaopay so manga Yahud. Na aya bo a sagaga na pirak. Na korangan o pman sa puwersa na kataya. Bagan ami skano sa sandiyata, ay bono iyo sii sa giyangkoto a lagid iyo a kowan. Muslim. Na giyanan na kagiya aya pinakamawaraw sa doniya na Muslim. Balabor mo ni igira, balabor mo igira agama. Ka ipaganggan iyan a niyawa niyan. Na sabap sa giyangkoto a miyapiring so kapagintaw iran na imanto na aya di ran di mbonoa iyan na doniya. Na miyasogo kiran a giyangkaya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a anda dn i mbobono siran na mada siran sa pangilaylay o Allah, na aya resulta niyan na dhaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Sabap ko manga galbk iyo, tig o Allahu Ta'ala, na giyoto i kapkabinasa. O kabinasa, na kapkabinasa o kalopaan. Da pagto a manga perperan, so manga rizki, economic, so manga Muslim na da dn. Imanto na naman, sii tano pkakowa sa pman a manga kowan sa giyang manga Kristiyan. Apiya so manga basak tano na kiyagnkan, da pagto a pman a manga pamomolan, taman sa badak na biyon sa lo, doriyan na di pagonga. Na imanto na sii tano kiran pmasa sa pman a manga kowan. Owa, sii tano kiran pmasa sa manga kowan. Langon taman sa margas, sibuyas, kamantis. Na imanto pn na taman sa palapa na miyakasowa siran mamola sa palapa. Na aya pn a kaolaola, na taman sa di kabolongan o manga Muslim na taman sa palapa na sii tano kiran mkakowa. Owa, imanto na miyakasowa siran mamola. So manga Ranaw tano, manga sda na imanto na naman tilapia bo. Na da da man a kadn a mismo a gos. Na da ba bo na kakowa tilapia ka aya pkhakan ka tilapia na poon sii sa Laguna Lake. Imanto na pman a miyakaisa giya katatagoan sii sa Manila. Na sii sa, giyanan na sii sa Tampar, sii sa Cainta, sii sa Rizal. Binangonan Rizal, na san a pakipoon a giyangkanan a manga tilapia, arwana, bongkaong, tombak, katolong. Na mipngala. Na maito ro i arga, na miyakaisa so roo kami somiyong, miyamasa kami roo. Na miyailay, miyangaya tinoilir. Aro na pagwita giyangkaya pman a bongkong na. Kagiya ko ilay na akn, tig akn a ndira, mada iya pndilibir ako, miyailay akn a driver on a Mranaw. Tig akn a Mranaw ka bis, tig iyan a wa. Tig iyan a da nga ini pagwita, tig iyan a sa Ranaw. Na sii sa giyangkoto a kiyakowa akn on na miyakasgad a poso akn, tig akn a la hawla wala quwwata. Pman a imanto na so manga taga kowan na miyada so sda sa Ranaw. Ka taman sa tilapia na sii pkhakowa sa giyangkaya darpa na Allah, o miyakasong kano sa giyangkanan a Laguna Lake na maito mala a tai langowan a marsik na ron matatag. Pman a taman imanto sa pangnngkn o manga Muslim na miyakarsik. Na anda ini sabap, anda sabap? Pman a aya pgilayn tano na so resulta. Ka imanto na aya pgilayn tano a sabap a kisa miyada oto na sii kini a corruption. Miyada oto na sii kini a pman a aya bo galbk iyan a tiyan. Na di nga katawan a ino biyaloy o Allahu Ta'ala a dato sabap ko amal iyo, tig o Allahu Ta'ala. Miyakaisa na so Musa alayhis salatu wassalam. Na di siran di makambitiyarai ago so Allahu Ta'ala. Ya Allah, na antonaa i tanda sa giyangkoto a manga taw na pkhababayaan ka siran? Odi na antonaa i tanda sa giyangkoto a pagingd, manga taw sa giyangkoto a ingd na pkhararangitan ka siran? Na tig o Allahu Ta'ala, aya mbaloy akn kiran a dato, na dato a da a ba niyan pman a, da a ba niyan kapdi. Ago aya pkalaan akn kiran i tamok na langowan a pman a manga pekto sii kiran. A di niyan ipngmpdi so manga miskin sii kiran. Na kna o ba giyoto i pman a, kna o ba oto kowan ka, tiyoba oto o Allahu Ta'ala. Tiyoba oto o Allahu Ta'ala sa giyangkoto a magingd a aya biyaloy niyan kiran a dato na dato a aya bo awid a akal iyan, aya sipat iyan na sipat a binatang. Aya pphakatamok kiran o Allahu Ta'ala na langowan a kodali sii kiran. So Allahu Ta'ala na muqallibal qulub, skaniyan i di nggiragiray sii ko poso o manosiya. Na kalidn o Allahu Ta'ala, tingrn o Allahu Ta'ala giyangkoto a poso. Apiya i kapiya niyan i adat. Na sabap sa giyangkoto a mbaloyin kano, mbaloyin skaniyan o Allahu Ta'ala, tiyoba sii rkano, na miyada giyangkoto a kapiya niyan i adat. Na sii kiyan i sa ko da tamok iyan, tito mapiya i adat. Na imanto miyakatamok na Allahu Akbar. Da dn a sagadan taniyan pn a plisgn taniyan. Na mano oto? Inalin o Allahu Ta'ala giyangkoto a fitrat iyan. Kagiya tiyoba sii rkano. Aya tano di pamagitong na so lagid tano a manosiya. Langon a maito mala a pawing iyan a aya nga sosorongan. Miyabinasa ki a Ranaw ka sii kini, aya miyakowan. Di ni tano katawan na sabap sa giyangkaya amal iyo. Sabap sa, di tano pamagitongen, di tano pagapas ko Allahu Ta'ala. Di tano pamagitongen so kababaloy tano a Muslim, so maksad o kaoyagoyag tano. Ka so Umar radiyallahu ta'ala anhu na sii ko kapnggobat iran sa Constantinople. Giyanan na tampar sa Istanbul. Na maito mala a sahaba langowan a puwersa na inosar iran roo. Na pman a miyakapnong siran sii ko Umar, ya Umar na di khagaga. Ka itongan iyan maporo a giyangkoto a pman a pimbalan iran a kota. San pn miyatay so Salahuddin Ayyubi. Na kna ba aya miyapitharo o ini insarat o Umar sii sa giyangkoto a manga Muslim na ba mipantag sa kadakl a taw, kala a sandiyata. Ka aya ininsarat o Umar sii ko manga sahaba, manga Muslim sii sa giyangkoto a masa, na taman sa di niyo ignk, taman i tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu sa kakekepiti niyo, da dn a ibagak iyo a satiman bo a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di kano dn mablag sa tabang o Allahu Ta'ala. Na opama i tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu, o adn a ibagak iyo a satiman bo a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagangkatn rkano o Allahu Ta'ala so tabang iyan. So maana niyan na aya bgr o manga Muslim na so di ran di kinggolalan sii ko maito mala a sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imanto, anda i sunnah? Ibiyaloy tano ko nakamantis. Oway. Pman a so resulta na di tano pagilayn, ka aya pagilayn tano imanto na so btad. So btad na aya tano pagilayn. Btad a miyagba Marawi, na aya initong ka na sii kini, misabap kiya kiya. Ha, miyada oto sii kiya na giya giba iyan a Marawi. Miyada oto sii kiya na giya giba iyan a Marawi. Ha, di nga pagitong na ino i kaolaola. So Allahu Ta'ala na inaloy niyan, "Walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Amay tig o Allahu Ta'ala giyangkoto a sagorompong. Maana giyangkoto a grupo, odi na isa ka baryo, isa ka maginged, isa ka paginged i tig o Allahu Ta'ala, na maratiyaya siran. Aya maana niyan na panagontamanan iran i andamanaya i kaadn kiran a giyangkoto a tarotop a paratiyaya sii ko Allahu Ta'ala, makenan iran so Allahu Ta'ala, nago mananggila siran, pananggilaan iran o ba iran pkhasopak so manga lalangan o Allahu Ta'ala, pananggilaan iran o ba na mibagak iran a maito bo sii ko manga sogo o Islam, na lakaan ami kiran i tig o Allahu Ta'ala so kabarakat sii, kabarakat a makapopoon sii sa langit, nago kabarakat a makapopoon sii sa lopa. Giya na giya bo i pkhailay tano ron manga loks ami nago manga babay ami. Sabap sa giya na lang, giya bo i pkhailay on ka sabap sa adn a maadn a giyang, pamana orang anan a manga katharo o Allahu Ta'ala. Kabarakat sa langit, kabarakat sa lopa, aya maana niyan na pkapiya so di niyo di kapaningkawiyagen, pkapiya so kapagintaw niyo, pkala so rizki rkano o Allahu Ta'ala, da dn a ba niyo mapkinanglan. So dn so Allahu Ta'ala na skano dn i tabangan iyan, da dn a maito bo pamana awid iyo akal amay ka maadn rkano aya maging. Na kagiya kna o ba tano di pamagitong, aya tano di pamagitong na so ptn o manosiya. Miyalangan a iran ini. Di nga katawan a giyoto i babaloy rka o Allahu Ta'ala tiyoba. Ikadowa, na so Ali radiyallahu ta'ala anhu na miyaaloy niyan a aya tanda, tig iyan, sa aya tanda i tig o Nabi, i tig o Ali radiyallahu ta'ala anhu, sa giyangkoto a maginged na tatagompiya siran, na so pama, na so manga dato na sii ngka kailay ko pamintoan o manga ulama. Giyoto i tanda i tig o Ali sa so maginged na tatagompiya. Na aya pman i tig o Ali radiyallahu ta'ala anhu a tanda sa so maginged na binasa so kapagintaw iran, na so manga ulama na sii ngka pngailay sii ko pamintoan o manga dato. Na imanto na pkailay tano. Oman i dato na kominowa sa ulama iyan. Ha. Na so mambo so manga ulama na giyoto i miyaolaola. Oman i isa na pamana siya ki mala sii na maito roo na siya tano ka mala ini. Na so manga masala sii ko Islam na imanto na pamana tabiyata. Tabiyata imanto na taman sii ko manga ulama na kiyadotiya man so kaoyagoyag iran. Na kailay bo sa olan na kasopasopak. Imanto aki na pniyata tano. So isa di aki ka mapita ka pniyata tano. Na siya kami pagonot a kagiya idol ami a ulama. So mambo so isa na di kami san pagonot a kagiya na korupsyon a ulama. Na siya kami. So pamana mismo kailay sa olan na sasatiman a pagilay na miyakasopasopak on so manga ulama. Na antonaa, binasa so kapagintaw imanto antaa ka di? Di maolaola mismo so manga ulama na kiyadotiyan so kapagintaw iran. Kagiya sii ngka imanto pkailay so manga ulama ko pamintoan o manga dato. Na tanda anan sa kabibinasa o kapagintaw. Na miyada a giyangkoto a maksod o di kapagintaw o manga manosiya. Na sii dn ko pamana miyailay oto o manga Yahud a giyangkoto a pamana, miyailay o manga Yahud a giyangkoto a resulta a giyangkoto a galbk a kiyapakasolda iran sii sa giyangkoto a spider sii ko pamana manga Muslim, na miyailay iran so resulta, na so kiyailay iran on na miyabangkiring so pamana antap o manga Muslim a miyada so antap iran ko kaagamai, na giyoto i giribat iran a Palestine na miyarecover iran a Masjidil Aqsa. Miyakowa o manga Yahud a Masjidil Aqsa. Kagiya na di iran di pagagawii. So manga Yahud na tatarimaan iran a giyangkanan a Masjid Aqsa na darpa anan a di pagamalan. Na aya tatarimaan iran na rk iran a giyangkanan a masjid ka rk anan o manga apoapoan iran. Na so mambo so manga Muslim na tatarimaan iran a rk iran anan. Ka aya mimbal san na so Sulaiman alayhis salam. Giyanan i di iran san di pagagawii a giyangkanan a Masjid Aqsa. Na miyakowa o manga Yahud sii sa giyangkoto a masa o Salahuddin Ayyubi. Na sii sa giyangkoto a kiyakowa iran on, na inilay o Salahuddin Ayyubi sii sa giyangkoto a pamana kiyatidawa iran na ptaban siran. Oman siran tidawa na taban siran, taban siran. Na tig o Salahuddin Ayyubi, ino kami ptaban a? Na aya siyowa o Salahuddin Ayyubi, na igira gagawii, na plalakaw niyan a giya dalm a ingd. Inilay niyan so antonaa i btad o manga Muslim, na miyailay niyan ko btad o manga Muslim mismo sii ko manga commander iyan. Na oman i isa kiran na totorogn. So i tig o Salahuddin Ayyubi a giyai sabap a kiyabinasa, kiyatabenar kami a giyangkaya manga Yahudi. Sabap sa miyada so amal o manga Muslim ko kapetindeg iran sii ko manga tenatena a kagagawii. Imanto na sii sa giyangkoto a masa na so manga Muslim na miyada so manga amal iran. Kagiya miyapenoatiyan iyan. So aya maana niyan na so manga amal na inigenek iran. So di tahajjud sii ko pman a manga tenatena a kagagawii na miyada. Tig iyan a aya miyada rekami imanto na so koneksyon ami sii ko Allahu Ta'ala, giyai kiyada o tabang rekami o Allahu Ta'ala. Na aya siyowa o Salahuddin Ayyubi, na oman i tomitindeg sa pman a di mamagamal sii ko manga tenatena a kagagawii na kowaan iyan sa ba den pekeda a da den a matao ron. Petimoon iyan siran. Kagiya ko matimo iyan a giyangkoto a manga taw, miyaisa siran ka jama, na tig o Salahuddin Ayyubi a imanto na makiptidawa tano. Na kadaklan ko manga komandar a manga tetegas o mama a Salahuddin Ayyubi, na da niyan pakaonota. Na mireklamo siran, tig iran a, ino kami nga di pakaonota, isa kami manga tetegas ka. Na kagiya miyailay o Salahuddin Ayyubi a giyangkoto a manga taw na miyaped siran sii sa giyangkoto a pman, miyaped siran sii sa giyangkoto a akal a giyangkoto a pman a manga Nasrani, manga Yahud, sii sa giyangkoto a masa, miyakasold kiran a giyangkoto a spider, na giyoto i da niyan kiran kapakaonota ka katawan o Salahuddin Ayyubi a da kiran so tabang o Allahu Ta'ala. Na aya bo miyatimo iyan a manga taw na manga lolobay, ogaid na mapeger so amal iran. Na giyoto i pman a miyanalan sa maidan, kagiya tig iyan a manga taw na giyai marani sii ko Allahu Ta'ala na sii rekami so tabang o Allahu Ta'ala. Da niyan ilaya so beger a giyangkoto a pman a physical power, ka aya inilay niyan a giyangkoto a kikoneksyon a giyangkoto a natsin power sii ko Allahu Ta'ala. Na mitidawa siran na miyakataban siran. Miyarecover peroman o Salahuddin Ayyubi a giya Palestine. Na sii ko kiyawapat o Salahuddin Ayyubi na giyanan den i piyaka-under o manga Yahudi sii ko oman i pman a makatondog a dato o manga Muslim. Taman den imanto na giyanan di maolaola ma-under sii ko manga Muslim a giyangkanan a spider. Giyanan di ma-under sii ko manga Muslim. Na taman sa di makambalingan so Muslim. Taman sa di makambalingan so Muslim sii ko maksod o kaoyagoyag iran. Manga loks ami nago manga babay ami na da den a ba tano penayang. Go taman sa di tano ipagawa a giyangkaya pman a da'wat o manga Yahud a makasosold ko oman i manga darpa tano, na maolaola, na apiya so manga doa tano na di den tarimaan o Allahu Ta'ala. Apiya so manga doa tano na di den tarimaan o Allahu Ta'ala. Kagiya giyangkoto a pman a miyabatal a giyangkoto a antap a kapamana, miyabatal lagid o so katarima o Allahu Ta'ala, lagid iyan. Ha? Aden a cellphone aka. Aden mambo a cellphone aken. Na o di nga makowa so number aken na di nga den makontak. Apiya i kala cellphone aka na lagid pen a nga erwasa. Taman sa di makatompok a giyangkoto a number. Na lagid anan. So Allahu Ta'ala na taman sa di makatompok so ndolonan tano ago so Allahu Ta'ala, na di tano den kekontak so Allahu Ta'ala. Apiya di tano di kapagamal. Ya Allah na tabangi ngka so manga Muslim. Gawii-gawii den na pekonot a pekonot a pekonot a Muslim ai. Mismo sii den dadapo sa Kaaba. Imam mismo sii sa Kaaba. Na di den di mamangni ko Allahu Ta'ala. Allahumma ansuril mujahidin wal mujahidat. Allahumma ansuril mu'minina wal mu'minat. Fi kulli makan. Di niyan den di pamangni sii den mismo sa Kaaba. Ya Allah na tabangi ngka so manga mujahidin, mama antaa ka babay. Tabangi ngka so manga Muslim, Muslimat. Tabangi ngka so pman a oman i manga Muslim ko oman i darpa. Ino, kilay tano aden bo sarangkaw bo a kiyandatoan o manga Muslim. Da, mismo giya Saudi Arabia. Kena ba sampan a mindadato so Islam. Ka igira miyasogat a giyangkanan a royal blood a aya miyakasopak sa balaog, na pkhakowa pn a pidya. Na ptharoon ka Islam, miyada a giyangkoto a insaf. Kaontol sii ko ka-Islami. Na sii dn i sabap ko kabibinasa o amal. Aya a taman sa giyangkaya pman a ummat na di siran mendod sii ko amal. Antap o kaoyagoyag iran. So fitrat iran na sabap sa miyalin so fitrat o kaoyagoyag na taman sa so di siran makasold sii ko maksod o kaoyagoyag iran, manga loks ami nago manga babay ami, na giya dn i maolaola. Na taman sa amal na antiyor, na so kapagintaw na antiyor, so kaoyagoyag na antiyor. Na antonaa i kaolaola taman sii ko manga mbawataan ka. Na aya dn a kaolaola niyan, taw di maalin a giyangkaya btad o manga Muslim, na sii ko kakiran on, na so pkhababadan rka na pzalay siran sa cross. Oway, ka miyalin so fitrat iran. Imanto na pkhailay tano. Madakl dn a manga Muslim, mismo manga babay, a di makipalagoya sa pamana manga Kristiyan. Ino oto? Na sabap ko kiyalin a giyangkoto a fitrat iyan. Mismo manga babay, miyakadakdakl a pamana pkhailay tano. Manga babay mismo, manga Muslim. Manga Muslim mismo. Na aya dn a kaptharo angka on sa pamana Muslim na o tharo sa basa Mranaw. O di na tharo sa basa pamana Bisaya. Ka so kaoyagoyag iyan, kandiditaran iyan, na kandiditaran o manga Yahud. So pamana olaola niyan na olaola o manga Yahud. Na antonaa i kaolaola? Sii pman ko pakatondog a generation na giyoto dn. Aya pman a pakatindg na taman sii ko manga simbaan na pamana manga aya manga imam on na manga pakaasal iran na manga Muslim. Miyalin. Na taman sa di tano mbalingan manga loks ami nago manga pagari ami. Manga babay ami, sii sa giyangkaya pamana maksod o kababaloy tano a ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na giya dn i maolaola tano. Na aya so pkhababadan rka na aya dn a kaolaola niyan. Na aya pkhababadan, aya dn a khababadan rka na manga taw aya pamana aya dn a, aya kapagagama iran na kapagagama a sorang sa agama. Na pakaoma ka sa alongan a maori a baraamal ka, ya Allah, na katii so manga amal akn gowani ko katatago akn sa doniya. Na pakaoma so mbawataan ka, ya Allah, na ologan ka nan ko naraka jahannam ka da niyan rakn mindaw so agama. So aya maana niyan na pakasold ka pn mismo sa sorga na adn a pakatalingoma a taw a pnakatangka niyan. Ya Allah, na sakn so wata iyan. Ya Allah, na sakn so apo iyan na da niyan rakn dn misampay so agama. Da niyan rakn dn milatigo so agama. Na ologan ka ko naraka jahannam. Na tig o Allahu Ta'ala, diritso ka ko naraka jahannam. So aya maana niyan na da niyan a lalaw niyan. Ino kinanglan na katagoan tano sa awid a akal. Sakn nago skano nago so manga mbawataan tano na kinanglan na masiyap tano siran sii ko agama, nago aya dn a pananggilaan tano na oba so manga wata tano na ba siran matago sii sa giyangkoto a pamana maalin so fitrat iran ko kababaloy iran a Muslim. Na giyangkaya pamana katatago tano sii imanto sii sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Na kinanglan na makapamagitong tano. Makapamagitong tano. Imanto na giyangkaya lamba sa giyangkaya Ramadan na pira, 10 ndago, kiya-10-an tano ron ago siyaw na, aya lamba on na 11. Na giyangkaya pamana lamba on, na giya pinakabaraka. Ha, giyangkaya isa ko miyapo sa Jumat, di ta katano miyaneg iyo. Giyangkaya Ramadan na aya tatagoon on o Allahu Ta'ala a baraka na tlo. Sii ko paganay a 10 gawii na rahmat, limo. Sii ko 20 na gawii, na sa 20 na gawii, na aya tatagoon on o Allahu Ta'ala na maghfirah, rila. Na sii ko lamba on a 10 gawii na aya tatagoon on o Allahu Ta'ala baraka na itqun minan nar. Aya maana niyan na so pamakanaraka, adn a pamakamaradikaan o Allahu Ta'ala a manga taw a miyatangkd-tangkd a siran na manga taw sii ko naraka jahannam. Na khapakay a adn a maapd rktano ron a manga taw a minisorat dn a taw ko naraka jahannam. Na o sii tano matatago sii sa giyangkaya itqun minan nar, mapita na ika-20. So aya maana niyan na amay, kagiya sii sa Islam, na aya kapsold o gawii na anda dn i kasambayang iron sa Maghrib. Na somiyold, imanto na alongan a Sabto, na kasambayangan amay ko somold so Maghrib na somiyold so Ahad. Sii sa pamana manga Kristiyan na igira alas 12, anda i kapag-alas 12 niyan na giyoto somiyold. Ino mambo giyoto i di ran i kap-New Year. Ay, ito, somiyold so gawii, na sii sa Islam na di. Anda dn i kasold a giyangkoto a pamana paganay a kagagawii, na somiyold mambo so gawii. Na sii tano matatago sangkai itqun minan nar, na aya dn a kinanglan sii rktano, giyangkaya lamba on. Na o da ka makabatiya sa Qur'an, da ka pamana makapagamal, da makadakl so manga sunnat ka, na andamanaya i katalakpan tano, makapromasay tano sa giyangkaya lamba on a 10 gawii. Katalakpan tano. Mipamana so mda tano ron katarotopi, na andamanaya i katarotopan tano. Da ka dn makapanasbik, na andamanaya i makapanasbik ka. Na man, miyaaloy sii sa hadith, sa taw a tharoon iyan a giyangkoto a subhanallah. Mana giyoto bo subhanallah. Na mas tomo oto a di so doniya rakhs o mapapadalm on. Na sii ka matatago sa giyangkaya olan-olan a Ramadan, na tatakpn o Allahu Ta'ala a giyangkoto a amal ka. Na mbaloyin o Allahu Ta'ala a paralo giyangkoto a amal ka. Na mano oto? Subhanallah. Na o giyangkoto a kaoyagoyag sii sa giyangkoto a kapipita na pinakaminos na kiyamagatosan ka on. So pmakasorga na da dn a ba iran mipsndit. Inonta bo i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa so oras iran a da iran maosar sa tadmtadm sii ko Allahu Ta'ala sii sa doniya. Giyoto bo i mipsndit o manga taw a pmakasold sa sorga. Ka ino giyangkanan a sorga na walo pangkat. Walo pangkat so sorga na oman i isa na mbidabida sa pangkatan a kasoldan. Na sii makapmbidabida sii ko manga amal. Sakn na miyakapanasbik ako sa subhanallah, subhanallah imanto a kapipita sa 100. Si Dani na da makatasbik sa subhanallah. Na pakaoma kami sa alongan a maori na kailay niyan a giyangkoto a kasorgaan akn a mapapno a pman a manga mangga, ibarat a plantisyon na 100 timan a mangga. Na skaniyan a giyangkoto a kalopaan iyan sii ko sorga na da pn mangga. Na tig iyan a ino manga da a giyangkaya da mangga akn sa giyangkaya pman a kowan rka akn. Na skaniyan na mangga on. Na giyoto i mapno niyo sii ko Allahu Ta'ala, ya Allah, na ino ay, ino kami makapmbida. Na tig o Allahu Ta'ala, isa ko sii kano sa doniya na si aki na miyakatasbik sa subhanallah sa 100, na giya ini resulta niyan, miyakapamola sa pman a plantisyon iyan sa giyangkaya sorga a 100 a kowan. Na skaniyan na da, ka matamag ka sa gomiraw sa giyangkoto a kowan. O di na matamag a mbakasa, na giya 100 moda. Giyoto i roo kano miyakambida sii sa giyangkoto a masa. Na skaniyan na miyakaporoporo a giyangkoto a palasyo niyan. Na skaniyan na da. Ka aya pman a aya masosowa giyangkoto a rka na lay do maito a lawig. Na kagiya roo na so maito a lawig, aya ngaran iyan na khima. Sii sa sorga, khima a ngaran iyan. Na aya kaporo iyan na 70 ka andana. Giyoto na lawig oto. Aya kaporo iyan na 70 ka andana. Na oman i isa ka andana na 70 a kowarto ron. Na oman i satiman a kowarto na 70 a kantir on. Na oman i satiman a kantir na 70 a dempas on. Na oman i satiman a dempas na 70 a olonaw. Giya bo na khima. Maana giyangkoto a kagiya so palasyo o manosiya sii sa sorga na adn a ililibet on a manga khima, manga ito a walay. Na giyoto i kaporo iyan. Opama ka maporo ka a giyangkoto a khima ngka a pito ililibet sa giyangkoto a palasyo ngka a 70 ka andana, na aya antonaa i taman a kala a giyangkoto a palasyo ngka. Na malo ka mangdawdaw, miyakasold ka ko palasyo na da ba niyan pman a dekorasyon ka manga taman sa rowasan na da rowas. Pman a giyangkoto a rowasan na da manga pagalongan on. Miyakasold ka sa giyangkoto a pman a palasyo ngka na da dn a ba on tago. Da dn a ba on pngailay a manga pman a mililibet on a pman a manga kowan. Tig iyan a ya Allah, na antonaa ini? Nga kasi tig o Allahu Ta'ala, sii ko katatago ka sa doniya na da dn a amal ka. Da dn a ba nga tasbihat, da dn a ba nga manga tilawat Qur'an, antonaa giya mambo i miyapasad ka. Na giyangkoto a pman a pd ka na pkailay nga sii skaniyan sa poro na totolongan ka niyan. Na pkhamansa pakowan. Ha. Na skaniyan na da mto a pakowan. Kagiya ino anan bitowan sa jannah. Ino bitowan sa jannah, ka aya maana a jannah sa basa Mranaw na garden. Garden. Muttaki'ina fiha. Somasandang siran i tig o Allahu Ta'ala sii sa giyangkoto a mipapanggaw a darpa. Moontod siran sii sa giyangkoto a manga kantir iran i tig o Allahu Ta'ala. Antonaa i manga Mranaw sa kantir? Aya maana na banda so manga igaan na katri. Na mipoporo. Na pmangondas i tig o Allahu Ta'ala sii ko kababaan iyan a giyangkoto a manga lawasaig. Na kna ba pn oto ba manga lawasaig, a giyangkai a lawasaig sa gimba a pman a lbog. Ka lawasaig oto a pman a mineral, a pman a so itig tano a poporo ta sa ragom. Miyakalingalingaw. Pphamangondas on a giyangkoto a manga lawasaig ko kababaan iyan. Giya dn i kabaya o manosiya. Na adn pn a ibabagay rka roo o Allahu Ta'ala a pat timan a lawasaig. Paganay ron na lawasayg a giyangkanan a pure water, opama na mineral. Ikadowa, na lawasayg a gatas. Na di dn oto i tig o Allahu Ta'ala a kado. Di dn oto kosang i tig o Allahu Ta'ala. Na anda dn i kapakainom ka on na kiyaomanan a giyangkoto a bagr ka. Kiyaomanan a giyangkoto a kataid ka. Kiyaomanan a giyangkoto a opama na kalangas ka. Langowan o paniyakit na minipagawa ka. Di ka dn kaomaan a paniyakit. Ikatlo a lawasayg a imbgay rka o Allahu Ta'ala na lawasayg a gola tnm. Ha, kna pn o ba ka pmowag sa batiyo ka, na kamaadn dn. Na di dn oto kado i tig o Allahu Ta'ala. Na ikapat a lawasayg a imbgay o Allahu Ta'ala ko pmbakasorga na giyangkoto a opama na lawasayg a opama na lawasayg a arak. Sii na haram sii so opama na pakabrg. Oway na sa alongan a maori na so pakasorga na adn a manga arak a opama na manga panginginomn iran ron. Ogaid na giyangkoto a panginginomn ron a arak na kna ba lagid a giyangkaya, kna ba aya ipikiyan na lagid a giyangkaya arak sii ngaya wai na paginomn sii ka, anda i kakowa na ngona komiyasoy ka sa kabibinatang i. Di nga kakilala si ama ka, si ina ka, si pagari ngka, si babay ngka. Na roo na anda dn i kapakainom ka on na kiyaomanan a giyangkoto a kalantas ka i pamikiran. Na anda dn i kapakalantas ka i pamikiran antonaa, wa di kapakapiya giyangkaya palasiyo akn. Na langon a di ko risiyo na aya nga miyapikir. Na pangnin ka ko Allahu Ta'ala. Na roo, na so manga bai a pakasold sii sa sorga. Manga bai a pakasold sa sorga. Na sii sa giyangkoto a kapakasold iran sii sa sorga na siran i mbaloyin o Allahu Ta'ala 500 ragon a kapkaona iran sii ko sorga. Ino oto? Ino siran kaona sa sorga sa 500 ragon a di so manga darodopa iran? Na ino oto kaona sa 500 ragon ka pagadnn siran o Allahu Ta'ala paroman. Sa aya pagosarn o Allahu Ta'ala na langowan a kakamotan. Pagadnn o Allahu Ta'ala so manga bai sii ko sorga, na aya pagosarn o Allahu Ta'ala material sa kapagadna kiran paroman na langowan kakamotan. Poon sii sa giyangkaya kmr a ai, na taman sii sa giyangkaya lb, na aya pagosarn o Allahu Ta'ala, opama na aya pagosarn o Allahu Ta'ala, kapagadna kiran o Allahu Ta'ala, na aya pagosarn iyan a kakamotan na miskul adfar. Mapoti a opama na kakamotan, perfume. Na aya kamot iyan, na opama na si mas, aya kamot iyan na matago sa sdpan, na pkhabaw sii sa sbangan a kamot iyan. Ha. Kna pn o ba ka pagosar sa giyangkanan a manga bench, antonaa pn san a manga kowan, kakamotan. Ka maoonay rka dn a giyoto dn i kiyaadna rka o Allahu Ta'ala. Na poon sii sa giyangkaya lb na taman sii sa giyangkaya rarb na aya pagosarn o Allahu Ta'ala a kakamotan na ambar. Na poon sa giyangkaya rarb na taman sii sa giyangkaya lig na kafur a pagosarn o Allahu Ta'ala. So aya maana niyan na ino pakaonaa so manosiya, manga bai sii ko sorga sa 500 ragon ka daan siran a pagadn. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a igira psong rka, aya maana niyan na pmisita rka giyangkoto a pagari ngka, ba opama na ba ginawai ngka a bai, na yatala'la'u wajhuhu kama yatala'la'u shamsu li ahli dunya. Pkindata giyangkoto a bontal iyan, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa lagid o kapkindata giyangkanan a alongan, kapkindat, kapsindawi o alongan sii ko manga taw sii sa doniya. Ay taman a katay da imbgay rka o Allahu Ta'ala. Kna ba pn ba manga kinanglan a giyangkanan a pagosar na manga abon. So aya maana niyan na tonganay ka dn a opama na ppharasan o Allahu Ta'ala. Na mano oto? Na aya a talasogo iran sii bo sa tampar sa kawanan na 70,000 a misokorton. Na langon iyan oto talasogo ay. So sakar o kabintang iyan na dn opama na o pn o khaparo na langon iran a taman sii kagiya giyangkoto so manga bai sa sorga na pkhatasn o Allahu Ta'ala so manga bok iran. Na oman i satiman a pinalot na sakataw a midadari a di ron di serbisyo. So masangan on na di ka niyan di panaldayan. Ha. Dn na opama na so tig o manga loks, na ini ba, so basa o manga loks, mbuwat a pn ka koman na miga ka makatorog. So raya kabaga a takamanaw la kapagintaw ron. Pamana kakan langon, kapaginjoy langon. Kapaginjoy, da dn a pamana ba kowan. Na sa tampar sa diwang na 70,000, tampar sa kowan na sii ko kasasangor ka na 70,000. A manga midadari a di rka di serbisyo, tampar sa talikodan. Na sii ko tnday o kaoyagoyag ka na giyoto dn i maolaola ngka. Ka pamana enjoyment dn na langon a kapagintaw nga ron. Abadan, abada, dayon sa dayon i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aw manga loks ami nago manga babay ami, na aya bo a tigrn tano na 60 ragon a sacrifice tano ron. Na o matigr ka giyangkaya 60 ragon a kaoyagoyag ka, antaa ka 70 ragon a kaoyagoyag ka, masabar ka giyangkaya kaoyagoyag ka sii sa giyangkaya doniya. Di rka mapamana makatasar a giyangkaya parahiyasan sii sa giyangkaya doniya. Ka so kaoyagoyag ka na sii ngka osara sii ko langowan o manga amal. Manga loks ami nago manga babay ami, na giya i khakowa ngka a resulta o kaoyagoyag ka. Aw apiya pn a di ka makagabi na di ka makapita sii sa giyangkaya doniya. Na o kapantagi ka kapatay a masosowat rka so Allahu Ta'ala, na a giyoto i kiyapakadka o kaoyagoyag ka sii sa alongan a maori. Na kapagintaw oto a dayon sa dayon. Giyangkaya kaoyagoyag tano sii sa giyangkaya doniya na sasatiman ai na khapos ai. Khapos. Na o mabinasa giyangkaya 60 ragon a kaoyagoyag ka, na aya dn a inantiyor ka na so tnday o kaoyagoyag ka mambo na palaya dn opama. Na aya panginginomn ka na manga dana. Langowan a marsik na aya ngka pangnngkn. Na taman sa aya kong, aya pgikan rka manga onga a sapad na ndalagid i tig o Allahu Ta'ala o manga olo a shaytan a sorokan. Na anda dn i kakanaon o manosiya na giyangkoto a pamana prakar sii sa giyangkaya bakrng iyan. Di niyan pamana khaota na di niyan khalamd. Ay taman a pamana giyangkoto a kaoyagoyag ka na inilang ka sa giyangkoto a kaoyag. Miyaginjoy ka sa giyangkaya doniya na giya i onga niyan. Na itiyalagad ami kiran i tig o Allahu Ta'ala a giyangkoto a pamana manga rantay, nago manga patong i tig o Allahu Ta'ala, nago manga kadg. So aya maana niyan na inilang ka so kaoyagoyag ka. Na palaya dn a giyoto dn mambo i resulta niyan na roo siran dn i tig o Allahu Ta'ala a kakal sa dayon sa dayon. Na man oto, inilang ka mambo na 60 ragon a kaoyagoyag. Pamanas, pikodaan ka na so baya a ginawa ngka, 60 ragon a kaoyagoyag ka, ka khapos ai di tano ikapalagoyan. Patay tano. Na inpos ka sii ko ka-enjoyment, baya a ginawa ngka sii sa giyangkaya doniya na aya iniyongan iyan na giyoto langowan a siksa. Na opama ka miyasabar ka a giyangkaya enjoyment sii sa giyangkaya doniya, na iniyongan iyan mambo na manga palasyo, langowan a manga pipiya, opama na manga plantation, langowan a opama na manga pipiya a manga panginginoman. Maito mala a opama na di ngka kinanglan i opama na manga talasogoy ka siran dn i opama na kowan. Pasodn so Allahu Ta'ala i pagadn sa manga talasogoy ngka. Na opama na samanaya, hasibu qabla an tuhasabu. Pamagitong kano, tig o Umar radiyallahu ta'ala anhu, ko onaan pn o da rkano kapamagitong. Na samanaya na itong tano. Antonaa i kowaan tano a kaoyagoyag? Giyangkaya 60 ragon na pagilangan tano ai. Sa opama na sii tano pakaonota sii ko opama na baya a ginawa tano na antonaa i pagongan iyan? Naraka jahannam. Na opama ka giyangkaya opama na enjoyment sii sa giyangkaya doniya, na siyabar tano, sabarn tano, ka sii tano osara so oras tano, so ginawa tano, panagontaman tano sii ko kabatiya sa Qur'an, sii tano osara sii ko opama na langowan a opama na ikasosoat o Allahu Ta'ala, di tano ibagak a giyangkoto a opama na manga sambayang tano, ago masiyapn tano so manga sambayang tano, so manga wata tano na mambiyat tano siran, midolog tano siran sii ko manga madrasa, mambiyat tano siran sii ko kapagagama, pakasapngn tano siran sa orat, na aya resulta niyan na manga palasyo, dayon sa dayon na katagompiya a kapagintaw. Na giya bo i opama na kowan, sacrifice. Na man, langowan a opama na miya-success a giyangkoto a opama na miya-success iyan a giyangkoto a pangarap iyan na miyokit skaniyan sa karoma saya. Miyokit skaniyan sa karoma saya. Giyanan i sistema sii sa giyangkaya doniya. Kagiya inaloy o Allahu Ta'ala, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Mbatalon ami skano. Aya maana niyan na tpngan ami skano a tig o Allahu Ta'ala antonaa i pagaman rkano sa amal a manga pipiya. Na giyoto. So aya maana niyan na pakaokit tano sa sacrifice. Khasabar tano. So babaya tano sii sa giyangkaya doniya. Babaya ko tamok, kadato, kna pman o ba inisapar o Islam a imbagak ka. Ogaid na kinanglan na makaayon sii ko agama. Kna ba inisapar o Islam so kapaningkawiyagen. Kna o ba inisapar o Islam so kandato. Na pakaonoten tano anan sii ko Islam. So kaoyagoyag ka, na kna ba inisapar o Islam. Apiya so kapag-enjoyment na kna ba inisapar o Islam. A giyangkoto a kasong sa giyangkoto a manga darpa a pmakarenggayan. Ogaid na aya inisapar o Islam na o ba ka nggalbk sa di kabaya o Allahu Ta'ala. Giyoto i inisapar na giyoto i sabar ngka. Giyoto i sabar ngka. Apiya so kapaganad sa ilmo, sii ko opama na giyangkaya manga bababasa ka adn a sakataw a sahaba a siyogo o Nabi, tig iyan a song ka sii ko opama na manga Nasrani na paganadan ka so basa iran. Giyoto. Ogaid na aya antap roo na an siran makasisinabota. Aya antap roo a kiyasogo o Nabi na an siran makasisinabota ka so Muslim kiran, na so opama na an kasaboti so basa niyan o adn a Muslim sii kiran. Na giyoto i antap tano. Paganad tano sa ilmo na aya antap tano na andamanaya i opama na kasabotan tano so Qur'an. Nago andamanaya i aya antap a kapaganad tano sa ilmo na opama na makaayon sii ko agama. Kna ba nan inisapar o Allah a kapaganad sa ilmo sa education. Ogaid na andamanaya i di tano mibaga. Ka imanto na miyaganad sa opama na, miyaganad sa opama na ilmo. Na piyakalipatan iyan so agama niyan. Giyoto i marata sii ko kapaganad sa ilmo. Sii sa giyangkaya opama na manga pd a basa. Opama na aya miyaganad ka na piyakalipatan ka so agama ngka, na giyoto i marata. Opama ka piyaganad ka na da nga pakalipati so agama ngka, na miyabaloy pn oto a mnang o taw ko kaoyagoyag iyan sii sa giyangkaya doniya. So giya i sabap manga loks ami nago manga babay ami, di tano di pangnin ko Allahu Ta'ala giyangkaya lamba sii sa giyangkaya opama na olan-olan a Ramadan. Nago isa a inindao o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pakadaklan iyo, tig o Nabi, so di niyo di katharo a sii sa giyangkaya opama na lamba on a 10 gawii. Pakadaklan iyo, tig o Nabi, so di niyo di katharo a sii sa giyangkoto a Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kapangni anan sa rila sii ko Allahu Ta'ala. Lagid kinanglan a di tano i di pakandaklan sii sa giyangkaya lamba, sii sa giyangkaya powasa. Na go miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam a igira a magaan so iftar. Igira magaan so iftar angkoto a kamboka tano a. Ha, igira kowan a kasambayangan sa asar na oman iyo tano a kapagbangi ron sa Maghrib, giyoto i iftar. Na igira magaan maoma, na tatarimaan roo, i tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so pangni o taw. Tatarimaan roo. Di tano i di pagamalan. Opama na khapakay a manga 10 minutes a da pn kaoma a giyangkoto a kamboka, odi na 5 minutes a da pn kaoma a giyangkoto a kamboka, na pagabdas ka. Makapagabdas ka, na dadangan ka bo giyangkoto a saging a kaopisan dn, odi na madadanga ka dn a giyangkoto a fruit salad, na makapamangni ka dn sii ko Allahu Ta'ala. Na pinakaminos na isa ka tatarima sii ko pangni na so kabatiya sii ko Fatiha. Tatarimaan san so ptarimaan o Allah so pangni. Angkoto a before a pangni ka, odi na salawatan ka dn so Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa barik. Wa Allahumma wa barik wa sallim. Na giyoto, batiya ka sa Fatiha. Kagiya anan a Fatiha na doa anan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mbantog-bantog na ka dn so Allahu Ta'ala. Ha? Ka na man angkoto a igira adn a angin ka ko dato. Igira barakal ka. Tig ka, "Oh, chairman, mataan a makatatay dn ka pman, giya pman a manga porma nga langon." Di nga di mbantog-bantog na ka, plkan ka poso iyan. Nganan a manga lay teknik a, piyakambakas na giyanan a. Mataan a giya sii chairman. Mataan a giya pman. Da rin, na di ka kalo sa kabaga dn pakangoda. Ka di nga di mbantog-bantog. Na mapasad oto a tig iyan a. Na kiyalakan ka poso iyan, chairman, na ona tsoko, da kilapis na. Ha? Na bo piya mambo so magato sa itatapotapok iyan, na katanaki. Oto. Na lagid iyan na so Allahu Ta'ala. Ha, so Allahu Ta'ala na dato skaniyan o langowan o dato, na pmbantog-bantog na kadaan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, so langowan o bantogan, Rabbil Alamin, so langowan o bantogan na rk o Allah, Rabbil Alamin, Kadnan o langowan o kaadn. Ar-Rahmanir Rahim, skaniyan so masalinggagaw, Rahim ago makalimoon. Maliki yawmiddin, dato sii sa giyangkaya doniya, dato pn sii sa alongan a maori. Iyyaka na'budu wa, Ska bo i pzimbaan ami. Wa iyyaka nasta'in, nago ska bo i pangnian ami sa pamana. Ska bo, iyyaka na'budu, ska bo i pzimbaan ami. Wa iyyaka nasta'in, nago ska bo i pangnian ami sa tabang. Ihdinas siratal mustaqim, gonanaoa kami ngka sii ko siratal mustaqim, lalan a makaontol. Ghairil maghdubi alaihim, salakaw sii ko lalan o manga taw a inipkhararangitan ka siran. Maghdubi alaihim. Waladdallin, ago salakaw ko lalan o manga taw a mitataridadab. Giyoto. Isa nan a kaptarimaa sii ko pangni. Na o adn a manga sikreto nga pangni, ha? Adn a pangni ngka ko Allahu Ta'ala. Na man iya, lan a korang a cellphone akn iya, kowan na, odi a pabgi ako nga. Pamana tiyagoan ka sa taman a so kapakagaga o Allahu Ta'ala. Aya kapamangni ako doniya na Rabbana atina fid dunya hasanah. Kagiya khapakay a ibgay rka o Allahu Ta'ala so pangni ngka sangkaya doniya na aya rka makaantiyor. Ino oto pangni ngka, Rabbana atina fid dunya hasanah. Bgan ka rkami so mapiya sii sa giyangkaya doniya. Ka basta ibgay rka oto o Allahu Ta'ala, ha, na mapiya rka oto. Ito i di tano ron di kapangni. Ka kna ba di sabota o Allah so matatago ko poso ka. Kna ba di sabota o Allahu Ta'ala. Ka sabo sa maniniyat ka na katawan oto o Allahu Ta'ala. Ogaid na di tano ptagoan sa taman a. Ay, giyoto bo ya Allah na dawa fruit salad imanto na bgi kami sa fruit salad. Pamana tiyagoan ka sa kapakagaga a so Allahu Ta'ala na ala kulli shay'in qadir. Kontrol iyan, gaos iyan so langowan taman. Khagaga niyan so langowan taman. Na opama na fruit salad bo na di khagaga o Allahu Ta'ala. Lagid o misambayang san. Ay, sabap sa salakaw a maniniyat iran na so ikapat rakat da siran, ikatlo rakat da siran makasojod. Ay, a maniniyat iran, ano ko na tomiyoto niyan na karni. Na taman ako imam na maniniyat iyan na karni. Da siran makasojod sa ikadowa, mitahiyat siran. Antonaa i miyaolawla? Ay, imam, miyaribat san, Allahu Akbar. Na di ran katawan i soon iran. Adn a miyayad sa sabap, adn a misambayang a tig iyan a giya ki kabayad iron. Di ran makatawan i kabayad iron. Adn man a tig iran a nakis, Allahu Ta'ala Ghafurur Rahim. Ghafurur Rahim i da ka okit sii sa giyangkoto a prasis iyan. Giyoto i miyaolawla. So giya i sabap manga loks ami nago manga babay, ino kinanglan pn a giyangkoto a kowan, kapaganada sii ko manga masail sii ko Islam. Lagid na sii ko apiya so kandoa, na kinanglan a makaokit tano sii ko prasis a katarimaa on o Allahu Ta'ala. Ikadowa pn, na giyangkoto a katharoa ngka sii sa giyangkoto a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na ptarimaan pn, igira biyatiya ka oto sii ko doa ngka, na ptarimaan pn o Allahu Ta'ala. Ikadowa, na basta adn a margn o taw, adn a awid akal o taw, miyokit skaniyan sa margn, malagid o awid akal sa giyangkaya doniya, antaa, antonaa ka awid akal, na sa taw a lalayon iyan anan iptasbih. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na solbn o Allahu Ta'ala, odi na pakalidasn ka o Allahu Ta'ala sangkoto a margn ka. So Allahu Ta'ala i plba sa okit a kasolb iyan. Ka giyanan so doa o Yunus alayhis salam ko kiyakanaw na sda. Matatago skaniyan sii sa giyangkoto a tiyan a giyangkoto a sda. Na miyakaawid akal iyan. Ya andamanaya i kada iyan sii sa giyangkoto a tiyan a giyangkoto a sda. Na biyaloy ron o Allahu Ta'ala a pagalongan a giyangkoto a tiyan a giyangkoto a sda. Na miyailay niyan a giyangkoto a manga ator sii sa didalm a pamana kalodan a aya di ran di tharoon na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na giyoto i pmbatiya o Yunus alayhis salam, na giyangkoto a sda na somiyakit a tiyan iyan, na miyaota iyan sii sa kilid a pamana kalodan so Yunus alayhis salam, a giyoto i kiyapakalidas iyan sii sa giyangkoto a awid akal iyan. Na sakn a observe akn sii ko kapakistan akn, na ino mapanotol akn rkano. Sii ko kapakistan akn, na sa giyangkoto a kapakistan akn sii ko 2003, December oto, kiyaganat akn sii. Na pamana alhamdulillah, so langon oto miyabang na pamana balabalasan kano ron o Allahu Ta'ala. Na ka di ako niyo bo di kanggonaan. Na saya na maito mala. Taman sa babay, raga, lokas. Na piyanimo, miyatimo akn taman sa dowa ti lima lad salad. Na aya miyatimo akn na 13,000 ko kiyaganat akn sii. Na malo niyo manggdagda. Kowa ko ron sa opama na imbayad sa tikit a barko. Kna ba plane. Barko a piyagdaan akn. Kiyalbatan. Na kowa ko ron sa gasto akn na kna akn ko soldo dowa gawii sii sa barko. Skano dn i mismo pamagitong on. Miyakaoma ako sii sa Manila na da dn a ba akn on katawi. Sii ako bo miyatago sa Quiapo. Na miyakawid a akal akn. Na kagiya ko ama, kowan a inipangingisa akn o antonaa i gasto ron. Na aya pinakaminos na, ba, aya pinakaminos a mapnggasto ron na sobra so 50,000. Ati iyan antonaa i kowanan sa giyangkaya 13,000. Iya data. Na miyamimikiran, miyamimikiran ako na kna o ba na piyagapasan akn a manosiya. Tig akn a ya Allah, na giyangkaya antap. Opama na sii sa pamikiran akn a ya Allah, na giyangkaya antap akn na para bo i sii sa opama na andamanaya i kasabot akn sii sa giyangkaya agama ngka. Na imanto na miyatawan-tawan ako. So i tig iran a da a kasorongan, a da a kandodan. Na da akn dn pakitokawi. Na aya siyowa akn na oman mapita na matiya ako sa Yasin. Na oman na gawii na pinakaminos na iptasbik akn na giyangkanan na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na kowa kami sa tikit, bisa. Na di kami pakabisa. Somiyong kami sa Pakistan embassy na di kami pakabisa. Iran a di kami mbgay sa bisa ka istrikto. Tig o manga pd ami a sii tano pakakowa sa bisa sa Thailand. Sii tano pakakowa sa bisa sa Thailand. Roo tano somong. Na sangkoto a oras na tig iyan a pira i mapnggasto, na tig iran a pinakaminos na kinanglan a pira ka na sobra so 50,000. Ha, na tig iyan a miyapasad a. Di ako pakataros. Na giyoto dn i siyowa akn. Miyagamal, miyagamal ako bdn. Aya giyalbak akn na kagoraok, kagoraok, kagoraok. Pito gawii a lamba ko kaplait ami. Da a bisa, da a tikit. Tig iyan a aya lana plalakaw dn a manga pd akn ai. 13 kami na sakn bo i kibagak. Na pito gawii a lamba on na giyangkoto a ginawai akn na inizaan ako niyan. Tig iyan a gari, pira i matitimo ka? Tig iyan a giya bo. So Allahu Ta'ala, pakataman akn on, na apiya sii ako bo miyataman sa Manila. Na tig iyan a na ginawai akn. Na ginawai akn na tig iyan na witn akn ska on. Aw ba kalokalo na kaogo panganiyan, na tig iyan a ska. Na makaori ako pngamaaya ako. Aw go ako mailay angkaya di direct niyan na tngd akn msi. Kiyailay akn o mitapo ka. Aya ko na inimbitiyarai niyan, inimbitiyarai niyan, kay miyakamongkir. Na tig iyan a adn a pagari tano a plalakaw na kinanglan iyan ai. Aw ba ngka kaogopi. Na tig iyan a anda skaniyan. Dominingil na da ako ron na sii ako tatapok ko poste. Miyaploba ako aya kito. Tig iyan a ino ka ri tatapok? Tig iyan a kaya ko aki. Tig iyan a oway sii aki ka kinanglan. Ba ka dn ai, tig iyan, di ka pn kaya na ka opama na kinanglan ka dn ai. Tig iyan a na oway. Kay mailay akn tomotolong ako. Nerang ke, winsan, saka btsanan, tig iyan a oway. Anda ka sompa Pakistan ako. Na tig iyan a alhamdulillah. Skaniyan i biyaloy o Allahu Ta'ala a asbab. Na so langon opama na manga ginawai niyan, tonganay niyan, manga tonganay ami. Na liyalakaw niyan sii sa Manila, tig iyan a na tngd tano Pakistan na ogopan tano. Na mapita na plalakaw kami na da dn, miyakapira dn oto gawii na tig iyan a miyapasad. Kay bo sa gaga na pitharo iyan rakn na tig iyan a makatona tabo a tig iyan a miyapasad. Miyada so pangarap. Na sii sa giyangkoto a oras na di ako di mbayan sii sa Golden Mosque na giya opama na poso akn na pkatatakd. Na sii sa giyangkoto a opama na di akn di kambayan na mapita na plalakaw kami. Aw na miyailay akn na sii sa giyangkoto a riyas a lalangkaw na ko niyan na di ako niyan siya di nggirawan. Na kagiya ko ka tig iyan a tig akn mambo a pnggiraw ako siya, tig iyan a di ako di mbayan, mapasad ai. Na kaya mapasad ako mbayan na giyoto i tig iyan a ngatan i plalakaw. Na aya miyatimo akn na da akn mambo itonga, somiyong ako sa giyangkoto a di pagilisan sa dalar. Inibgay akn kiran i lisi niway, siran i miyagitong on. Na miyapagilis, ini oman akn on so pirak a awid akn sii na miyapagilis akn na mimbaloy a 500 a pirak. 500 a dalar. Na tig iran a mapita plalakaw tano. Tig iyan a katan so pirak akn. Inibgay akn kiran so dalar. Miyamasa siran sa tikit ami, da pn a bisa. Kay sii sa kowan, Na Thailand na aya kapmbisa iran rkano na makasold kano ron sii sa immigration na roo kano iran na tetak sa visa 3 months. 90 days. Na sii sa giyangkoto a kiyapakasold ami roo na kiyakowaan sa pamana, aya, kiyakowaan sa pamana, inibayad ami, inikowa sa tikit a para Thailand, na labindoto 100, aya miyalambar akn, ikasoy rakn so pirak, na 277 a dollar. O bolsan akn. Iran akatan so miyalambar ko pirak ka. Miyakaoma kami sii sa Thailand na giyoto. Na kagiya ko mag-apply kami a di kami ran pnmbgan sa visa. Miyaka 25 days kami sa Bangkok. Na limo o Allahu Ta'ala, na giyoto bo i inikidiya ami ron. Pamana tig iran a pakabisa ka, na giyanan a manga pd ka na di ami pakabisa. Sakn bo i pakabisa. Na so manga pd akn na di ran pakabisa. Na tig akn a o di kami niyo pakabisa, langon na di kami saya dn pagawa. Na miyaka 25 days tig iran a da dn a wa kano saya di ami skano pakabisa. Na tig akn a di ako dn mambo mbisa taman sa di kano makabisa. Na giyoto i tig akn a aya pnggolawlaan tano, na oman gawii na Yasin, na oman gawii na 100 sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na oman oto gawii, na sii ko miyaka 25 gawii, na giyoto i simbag o Allahu Ta'ala so pangni ami. Adn a sakataw a Pakistani a miyaloklok. Na miyailay kami niyan sa giyangkoto a masjid. Na inisiyang kami niyan. Anda kano manga tag? A tig ami a Pilipin. Anda kano song? Pakistan. Tonaa i songan iyo ron? Tig ami a pamangadi kami. Na tig iyan a alhamdulillah, pagpd ako niyo sa doa. Antonaa i problema? Tig iyan a di kami pakabisa. Tig iyan a tano sii so passport iyo. Piyangowa niyan so passport ami, passport ami. Skaniyan mismo i somiyong sii sa Pakistan Embassy. Na kiyatatakan so manga kowan ami sa visa. Na tig iyan a katan so manga kowan iyo. Na aya bo a korang na so imbayad iyo sa ticket. Na aya tig iyan a kibayad iyo sa ticket na 380 a dollar. Na aya bo a kakakaptan akn na 277 a dollar. Ana tig iyan a miyapasad, kibagak ako. Na giyoto. Siyowa akn. Na misambayang ako sa salatul hajat, da akn tharoa ko manga pd akn. Ogaid na katawan iran a sii kiran poon. Ka kagiya mamasa kami sa ticket a para Thailand. Banda, misambayang ako sa salatul hajat. Na so kiyapakasambayang akn sa salatul hajat na, ya Allah, na kati miyatawantawan ako sii sa Thailand. Di ako pakabaling na di ako pakataros sii sa pamana Pakistan. Imanto na sii ako dn a miyatago, aya dn a antap, aya bo antap akn na andamanaya i kasowa akn sii sa giyangkaya agama ngka. Na tarimaa ngka giyangkaya pangni akn, da dn a ba rka margn sa kakhakowa akn sii sa giyangkaya ticket. Na pangnin akn rka pamana makaonot ako sii sa giyangkaya manga taw song sa Pakistan a pganad sa ilmo. So rizki ngka rakn sii sa giyangkaya Thailand ago rizki ngka rakn sa Pilipinas na sii nga transfer sii sa Pakistan. Na kagiya ko mama so rka akn na tig iyan a so rka i ko sa ticket. Inidawag akn on so 177 a dollar. Da niyan mambo itonga, lipi iyan. Inimotimo iyan. Kagiya makapasad ako sambayang sa kowan, salatul hajat na initasbih akn a giyangkoto a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kay sobo oto. Na tig iyan a alas 9 na pakaoma ka osan. Ako na so imbayad iyo sa ticket. Na kagiya makasambayang ako sa sobo na go akn on tonganay a pakatogat ka so Yasin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Doa. Na kagiya makaoma giyangkoto a pamana Pakistani a loks na giyoto. Tig iyan a so pirak ka, na mindawag akn on so pirak, anda niyan mambo itonga, pak, lipi iyan. Na somiyong sa kowan na skaniyan mismo i kominowa sa ticket. Na inipamgay rkami so passport ami, adn a visa on, adn a ticket on. Na giyoto i kiyapakasold. Na miyakatana ako sii sa Pakistan na aya bo a mabobolsan akn na sasalad a piso. Na miyagintaw ako roo sa miyakasiyaw ragon na katii a sii na. A kna o ba na pkolog iran rakn a mala. Na sabap sa giyangkoto a aya antap ka maksad ka na andamanaya i kasowa ngka sii ko Islam. Na son so Allahu Ta'ala i mitakdir sa kapakapasad akn roo mangadi. Na miyaling kami, na adn a manga classmate akn a mismo wata a mayor, apo a mayor, na apiya so saor a kitab i minibaling iyan. Na sakn na aya minibayad akn sa kitab na opama ka ba dn pagarga ko kiyapanimo akn on na sobra so 500,000. Na miyaling ako pn na so pirak akn na adn a lamba pirak akn na labi 100,000. Tig akn a da bo a bali a pirak aya na adn a masjid, kagiya so madrasa mi na pag-improve so masjid on, tig akn a ustad, kataya so 10,000, 100,000. Lamba a pirak akn na da dn a ba nan bali, na toma ba dn mitapi sii sa giyangkai a masjid. Wah, na naman oto, pamana sabap sa aya antap ka na andamanaya i kapakadaya manga agama na kna ba rka, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Aya bo a pagilayn o Allahu Ta'ala na giyangkoto a sakripisyo ngka, giyangkoto a kaptawakal ka sii ko Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na lagid oto a mabibitin ka saya na, ya Allah, na tabang ako ngka, na tig o Allahu Ta'ala, boka ka. Kagiya di ka tabang rka o Allah. Na kagiya di ka tabang o Allah, di ka mboka. O moka ka na pakisalo ka o Allahu Ta'ala sa manga malaikat. Na lagid oto. Taman sa di ka moka, na di ka dn opama na tabangan o Allahu Ta'ala. Na taman sa ngota ka kakapet ka, na ini ka tabang rka o Allahu Ta'ala, pn a kasasa, ya Allah, na tabang ako ngka na saya ka bo so masarig. Tabangan ka o Allahu Ta'ala. Ogaid na amay ko matawan-tawan ka, na miyadn a giyangkoto a tito a katawakal na o manarig ka sii ko Allahu Ta'ala, na ipakalidas ngka on o Allahu Ta'ala. Giyanan i miyaobserba akn sii sa giyangkanan a pamana, miyailay akn on a karama sa giyangkoto a di akn san di kipagamal. Liyo pn sii sa giyangkoto a pamana katarima o Allah ko manga pangni ngka, na so manga awid a akal ka sii sa giyangkaya doniya na tarimaan o Allahu Ta'ala. So giyoto i pamana pinakaminos, na aya pinakamala na giyangkaya Lailatul Qadr na pangnin tano ko Allahu Ta'ala. Sa 10 go aya sacrifice tano sii. Di tano dn bgan sa lugar a ika-21, ika-23, ika-20, kagiya nan i miyaaloy sa hadith. Giyanan a 10 gawii na mbaloy a langowan o amal. Ay dapat iyo. Antonaa i pd a programa? Antonaa i pd a programa? Pndowa tano o kowan? Kandowa. Banda miyakalapas pn ay. Adn a miyakatiniya sa kowan. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma hdina wahdi bina wahdi an-nas jami'an waj'alna sababan liman ihtada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna ito na jamo. Palungon sa kay ko maap na maap kami. Ang pakarin na siguro. Ito pinakakuan na kapamangni ko sa istighfar. Oh, masaya. Kiyan na. Kiyan. Cellphone iyan mno, kami ni Kuya. Kuwan na nga. Tlo gina sa mga number iyo. Dani ako sa number 5. Padun ako nga, di mo number ako. Nakatuos ka na. Ay, bgan iyo ki Maulana ini. Okay. Si kuwan na, sumiyang siya, takatapat. Ay daw, ay, piyakiyar ka nilang kay. Talaga yun. Kaya, ay, siya. Ay, number 3.